Дорооболорун күндү көрөөччүлэр уонна истээччилэр, эһиги Көҥүл куйаар сахалыы подкастка киирдигит. Мин аатым Лидия Баишева, бу Елена Кондакова. Дорооболорун. Манна биһиги эмиэ бу аныгы кэм долгутар, киһини сибилигин бу буола турар уһулуччу суолталаах тиэмэлэри, көстүүлэри туһунан, ол туһунан кэпсэтэбит. Онон бу эфирдарбытын көтүппэт гына, баһаалыста подпискаланыҥ, инньэ комментарийга бэйэҕит санааҕытын кытта үллэстиҥ диэн бука диэн ыҥырабыт. Дьэ, Елена, бүгүҥҥү эмиэ кэпсэтиибитин саҕалыахайын. Бу оттон билэрбит курдук биһиги дойдубутугар бу сыл дьиэ кэргэн тиэмэтигэр хайаан турар дии. Оттон билэрбит курдук бу киһи, хас биирдии киһи олох бу сыаннаһа, сүрэҕэр илдьэ сылдьар иэйиитэ, таптала барыта дьиэ кэргэниттэн хааланар булаа дии. Онон чуолаан биһиги бу төрөппүттэр быһыытынан оҕолорбут, оҕоҕо кыһамньы, оҕону иитии тиэмэтэ. Олус биһигини долгутар. Ону билиҥҥи кэмҥэ, эмиэ аныгы кэмҥэ оҕону иитиигэ эн хайда бэйэн тус көрүүлээххиний? Ти оҕо иитиитин иннинэ төрөппүккэ сыһыан диэни таарыйыам этэ. Тоҕо диэтэргэ биһи спираль времени диэн курспутугар даҕаны биһи ийэ аҕа буолуохпут иннинэ эбиһээтинэ бэйэбит төрөппүттэр кытта сыһыаннан оҕо буолан ааһабыт ити туһунан кэпсэтиэххэ сөп этэ. Наһаа үчүгэй, олус үчүгэй. Олин ити бэйэтэ барыта кэмнээх диибит би олоххо кэмигэр кэргэн тахсыахтаахпыт кэмигэр оҕолонон кэмигэр бу төрөппүттэрбитин кытта сыһыаммытын сааһыланан ааһыахтаахпыт хас киһи киһи олоҕор кэрдиистэрдээх болор. Тустуунан кэрдиистэрдээх итинди барытын бэйэми суоттаан турабыт. Ол иһин бэйэбит үөрэнээччилэрбит истээччилэрбит наар сөҕөллөр, саллаллар даҕаны хайдах курдук ити суоттааһын ити формулалар киһи аайы уратытык суоттанан киһи олоҕор ыйан кэрдэн биэрэр подсказкалардаах диэн курдук ти. Сеп ол иһин ити эппитим курдук биһи олохпутугар бу төрөппүттэрбитигэр сыһыаммытын төрөппүттэрбитин кытта бу олохпутугар кэлбит хатаачыларбытын дьигинэ быһаарына уроктары туратын бастатан туран уруок ааһына диэн оскуолаҕа даҕаны уруок ааһар буоллахпытына эбэһээт хадаача уоттубут дии. Олимпия олохпутар эмиэ арааны түгэннэр, түбэлтэлэр, бу төрөппүттэрбитин кытта өйдөһөр өйдөспөккүнэ арааны хадаачалар үөскүллэр. Оны үксүгэр дьоннор ол хадаачаны быһаарбакка, холобура иккис класска второй год хаалбыт курдук быһаарыллыбакка хаалбыт боппуруостар хадаачалар хааланнар көтөннөр ону били кэргэн тахса охсон эбэтэр бу атын киһи киһини кытта быһаарынаары көтөн экстернан бара сатыыллар. Ол иһин бастатан туран кэргэн тахсыахпыт или кэргэн ылыахпыт иннинэ бу төрөппүттэрбитин кытта хадаачалары туоһулла хоруктаах бу төрөппүтү таламмыт биһи кэлбиппитин эми өйдүөхтаахпыт. Сэ бу итини биһи эми анализтаан, исследуйдаан көрдөхпүтүнэ, эбиһээт бу кэргэн ыксыы тахсыбыт буоллахпытына, бу тахсар кэммитигэр буолбатах, эбиһээт бу төрөппүттэрбитин кытта быһаарбатах адаачыбыт, онно били хүгэһэр курдук, бу кэргэттэрбитигэр ылан кэтэрдэн кэһэбит, онтон оннук же оннук же хадаачыла оҕолору төрөөн таһаарабыт. Ол соруктар ото биһиэхэ хадара элбэх баар соруктар баар боллор дуу эбэтэр биир-икки хорук буолар дуу? Ойтон били төрөппүтү кытта быһаарыллыы, төрөппүтү кытта алтыһыы, төрөппүтү кытта онно манаһадаача решайдырга хорохчоҥҥо үс период кэрдис бэриллэр. Хорохчоҥҥо түөт кэрдис бэриллэр. Онтуктары сэттилии сыл буолар сэ. Хорохчон төрөөтүн кытта хадаачалары быһаарыллан киирим. Хорохчоннорго төрүөхтэр төссө бириэмэ бэриллэр. Бу киһи буоллах олоруон хөптөөх, олоруохтаах Киһи диэн буота кут диэн буолла. Дьэ бастаан оҕо кут эрэ курдук ааҕыллар. Киһи курдук биһи кэлин уже уон аҕыспыт диэки дьэ киһи курдук аатыран личность бу индивидуальнай туохха тахсыахтаах. Ону ити туох киһитэ буоларбытын, туох кутпутун, туох адаачалаахпытын, туохха бу төрөппүтү талбыппытын бэйэбит эппиэтинэһэ үөрэн иликпитинэ биһи наар кэргэттэри, он аттыбытыгар баар дьоннору именно экзаменатор курдук дьоннору көрсөбүссөп. Ол иһин ити дьоннор хороҕор бу кэргэним хайда эрэ бу тоҕо мин кыайан киһи булуммаппыный тоҕо иҥин тоҕо олохпор сатаммаппыный иҥин тоҕо наар механик дьон түбэһэрий диэтэхтэринэ эбиһээт биһити олох кэмнэрин спираль времени бартын ырытан көрөбүт. Интэриэһинэй дии. Онтон ол чуолаан ол биһи төрөппүттэрбин да сыһыммытыгар диэбит. Ол аата мин. Ол туохха бу мин сыһаммар туохха мен кинини өйдөөбөппүттэн туох эрэ түгэн өһүргэнии туох эрэ Холобур, ити эмиэ били мяч в одни ворота курдук буолар. Сен би санаабыт төрөппүт биэхэ тугу эрэ биэриэхтээх, төрөппүт биэхэ олох биэрбититтэн таһынан дьигинэ улахан элбэҕи туу да биэриэхтээх. Сен бу төрөппүт биһигитин төрөөбүтүн иһин махталбытыгар биһи киниэхэ сыһыаммыт биһи сыһыаммытыттан тутулуктаах. Ол иһин төрөппүттэр туох баар кыахтарынан сатаан таптыыр буолуннар, таптаабат буолуннар биэриэхтээхтэрин биэрэллэр. Эппитин курдук бастатан туран олох биэрэллэр сөп. Уонна ол биһи төрөппүттэри кытта сыһыаммыт диэн кинилэр биһиэхэ травма да дөҥүө буолуон син асык эппитим дии. Таптал хороҕор кытаанах ытыһынан буолуон син эбэтэр кытаанах тылынан эбэтэр араһына туох ыллаах кэлбиппититтэн тутулуктаах. Ол иһин оттон бастатан туран биһи кинилэри кытта уроктары задачалары суоттан таһаарабыт дии курдук. Метафора курдук эттэххэ Бүтэһигэр вердикт диэбит бу бу уравнение бу суоттанан туор эппиэккэ тахсыахтаахпыт. Эппиэт диэн эппиэтинэс диэн. Ону буллаҕына билигин ити бырастыгына тохтообуппар эппиэт ылыахтаахпыт диэн эппиэтинэс ылыахтаахпыт. Ону үксүгэр билигин дьоннор эппиэтинэһи төрөппүттэргэ сүктэр сатыыллар. Ити кини миин мөхпүтэ, хайҕаабатаҕа, таптаабатаҕа, аһаппатаҕа, таҥыннарбатаҕа, хайда эрэ көрбүтэ, туора быһа эппитэ диэбит курдук дии. Ону буолбатах төрөппүт олох биэрдэ онно алҕаата, даже кини мөҕөрө алгыс тыл курдук буолар. Төрөппүт киинэ. Эбэтэр учууталга этэллэр диир, миин тухары диэн хайа ол аата Төрөппүккэ көмө гына оскуолаҕа учуутал кэлэр. Ол иһин маҥнайгы учуутал ийэ курдук буолар эмиэ. Эмиэ буолар. Дии. Ол иһин асык эмиэ эппитим учууталлар улахан эппиэтинэстээх дьоннор. Ону билигин психологтар да ити уйулҕа уһуйааччылара бааллар дии кинилэр детские травмы диэҥҥэ итинэн ха оҕо болҕомтону онно уураллар деп бардыр. Ол аата эмиэ эппиэт биричиинэ онно Төрөппүккэ угаһатыыллар дии. Холобура детская травма курдук буолан би травма ол аата өйдөммөтөх түгэн диэн дии. Травма диэн улаата бу уравнение задачаны хоттаама диэн. Аха бу x, y или это x бар, x плюс 8 равно хас эрэ быһаарыахтаахан ону били эппиэти көрдүү сатаабаттар психологтар кинэтэллэр бу x ди x Аха, биллибэт ити төрөппүтүн эйиэхэ быһаарбыт төрөппүт уоттаан биэриэхтээтэ дии кудуну төрөппүт уоттаан биэр сорох оҕолор кырадэхтэринэ таһылла мөҕөллөн улаатар оҕолор бааллар онно били хороҕор атаахтатан киһи кыйын мөхпөтөҕө томии бар дии олох таптаан көмүскээн араҥаччылыы харыстыыр эһдьи хымаар оҕолор эмиэ бааллар сорох оҕолор буруйу ону маны оҥороллор мөҕүллүөхтээхтэр мөҕүллүбэт безнаказанно хаалаллар сеп дьиннээхти бу бырахаа оҥорбут көстөн турарын үрдүнэн төрөппүттэр көмүскээннэр били закрывают глаза диэбит курдук дии ол кэмҥэ ити оҕо бэйэтэ даҕаны өйдүөхтээх этэ ити сыыһа оҥордум диэн Ол кэмҥэ ол гынан баран бу төрөппүккэ эмиэ уруок курдук буолуохтаах. Тоҕо диэн ол төрөппүт кэмигэр көрөн, буойан, кэһэтэн бу хадаачын уһуот турга көмөлөспөтөх буллаан, иһин биир олох биир да гынан иһин көмөлөһөр буллаа дьи, арыылдьык курдук буолар буллаа дьи. Эмиэ дигинэ төрөппүккэ оҕо учуутал төрөппүт учуутал буотах төрөппүт көмөлөһөөччү эрэ курдук оҕо учуутал оҕо учуутал төрөппүт көмөлөһөөччү курдук ну кэмигэр көмөлөспөтөх буллаан оҕо улааппытын кэннэ төрөппүт онно эппиэттиир холобур ити безнаказанно хаалан улааппыт оҕолор улаатан баран преступление хокуон кэһээһин оҥороллор дии. Безнаказанность. Безнаказанность иннэ тахсар. Уорар да буолаллар. Уорар. Коррупцияҕа да киирэллэр дии. Ити эмиэ кэмигэр кэпсэтии ааспатах диэн. Сороҕор ити төрөппүт блин золотая молодежь мажордар диэн наһабаллар дии. Ол иһин бу оҕолорун мөгүөхтэрин бэйэлэрэ толу быһыы убаастабыллаах дьоннорбут эмиэ үөрэхтээхпит, онон ааттаах дьоннорбут, ону биһи оҕобут наар хөпкө оҥорор, биһи оҕобут үчүгэй иһи кыра-хара дьоннор олох кыттыһыман диэбит курдук буолуон сөпсө. Ол иһин онно оҕо эмиэ нугулаатар мин туохпун избраннайбын, мин атыммын, хокуон миэхэ үлэлээбэт диэбит курдук. Ди? Аһары бүөбэйдээн, хадар механик кылаас эйгэ Кылаас эйгэ диэн ураты тепличный буолбатах безнаказанно этин эмиэ гордыня эго родителей үлэлиир. Улахамсыйыыта. Оҕону таптаан буолбатах. Оҕону таптыыллара болор. Ис сүрэхтэ таптыыллара болор. Болҕойуохтар этэ, онно туохтуохтар этэ. Ой, боҕобут уорбут, оҕону охсубут, ити туһунан кэпсэтиэхтээх, ити улаатан халҕыы барыахтаах диэн. Ол гынан баран, ол таптал да темата тахсыба, кинилэр бэйэлэрин ааттарын, бэйэлэрин чиэстэрин, бэйэлэрин гордыняларын, эголарын үлэлэтэллэр. Ол иһин биһи оҕобут хаһан да сыыспат. Биһи атын ылып, ити хокуоннар ити дьадыҥы дьон оҕолоро эппиэттээтин, биһи ити не касается диэбит курдук. Аха, ол иһин эмиэ тапталга улаатар оҕо таптал диэн ураты. Таптал баар сиригэр человечность диэн баар. Итини умнумуохха наада. Дии, ону киһи эмиэ олата бириэмэтигэр буойан, улаханнык били мөҕөн этэн да туруон сөп буоллаҕа дии. Оттон таптаан хороҕон мөҥүөх наада. Оттон били этэбин дии хорох оҕону киһи тапта мөҕүллэр хуох оҕо баар буолар. Таптата эрэ кэлбит оҕолор баар буолаллар. Ону оҕол оҕону хантан булан мөҥүөххүнүй? Матрица эмиэ наһаа үчүгэй көстөр. Матрица эмиэ көстөр. Бу оҕо таптана кэлбит оҕо, бу оҕо һылааһынан, тапталынан иитиллэр оҕо диэн. Дьэ оттон хорох оҕолор дьэ бу гиперактивнай бу оҕо ити алҕаһыыр туохтуур хоруйан мөҕүллээри. Хороҕор хоруйан уруок ааһары мөҕүллэлэр. Бу x плюс эмиэ 8 диэбитим курдук равно что-то, но x-ын быһаараары хоруйан туора оҕо сылдьан бархааһылыыр. Уоран да көрөр, ким эрэ кырбаан да көрөр, арастан төрөппүтүһүн bir вопрос подсказка бөҕө бэриллэрэ. Ол инти таптал диэн эбиһээтинэ таптал диэн болҕойуу, внимание уонна бу оҕобут иннин эмиэ толкуйдаан көрүөхтээх буоллахпыт дии. Дии. Холобур кырыс буорга үүнээйи үүнэрэ бүк кудук эмиэ итини хайдах бүөбэйдээммит, хайдах тыыннааммыт ыытарбыт эмиэ интэн олус тутулуктаах буолар. Хороҕор ити эмиэ оҕолору аһары били харыстаан дуу уонна били инникилэригэр бу дьиэлэрин уоттарын массыыналарын барытын оҥорон биэрэн Ата билигин наһаа үөдэйэн турар дии бу оҕобун иитэбин диэн улаатан эппиэтинэс ылар курдук уонна хайаан да материальная базатын бүнньэ оҥорон билигин квартира ылан биэрэбин өссөттөн бэл диэтэр оттон өссө хамнастаах буолуохпуна массыынанан да хайыам диэн. Итинге үөрэниэн баҕарбаатах ону хаччы төлүү-төлүү үөрэтэ сатааһын бу эппиэтинэһи барытын төрөппүт сүгэһэ Оннук оҕо олоххо тардыһыытын интириэһин хүтэрэн кэһэр. Хүтэрэн кэбиһэр аха. Били эти эмиэ араһанай түгэннэр бааллар били золотая молодежь олоххо кыһалҕалар хоох булан булаһатыһаты кыһалҕа оҥостон наркотикка талаһаллар. Ону ол үйэ тухары ол наркотиктан тахсаарылар эмиэ хадаача оҥостубут курдук ти. Проблема тоһо хэргэ проблема оҥораатыллар булаһатаан. Иһээччи да буолаллар, тугар ити ол өлөрөөһүн, хокуон кэһээһин, тугар наар биттен биир приключения түбэһэллэр, хоччо тоһох арааны сыдьыҥ оҕус быһыылар итинник оҕолор оҥороллор. Эбэтэ былаан олох даҕаны ол наркотикка да барбакка просто көннөрү тугу да гыммат оҕолор эмиэ бааллар дии. Ото оҕолоххо интэриэстэрэ ыаллара хоһутан хаалар буоллаа дии. Дьиэ баар, массыына баар. Ол мин үлэлээмин туох хайыхпын иһэ ас астыыгыт туох интэриэстээхпиний? Кэргэннэ таҕыстах буоллахпына бартын иһэ быһаарар буоллахпын тоҕолоруохпунуй. Мин олоҕум уох диэн курдук. Ол бэйэтигэр хатар бүтэй өйүнэн оны өйдүүрэ буолта хаҥарарына баҕар эппэтэ буолуо дии. Бүтэй өйүнэн өйдөөбөт. Хайдах? Оҕо эт мааҕына ээ бу хонуктаат эмиэ этэн турабын дии. Дьон үксэ бэйэтин өйүнэн сатаан олорбот буолбут. Ол иһин бу ийэтэ аҕата толкуйдуу, эбэтэ эһэтэ толкуйдуу барытын оҥорон биэрэр үөрэнэн хаалар. Ол иһин даже задача хыл желание того курдук болор. Ол били нуччалыы эттэххэ полуживой, полумертвый курдук. Да, полуживой, полумертвый. Ол иһин ону массыына биэрдилэр, ону кини бэйэтэ туох массыына баҕарарын, баҕардаҕына даҕаны кини иһин биир кини халан биэрэх аны эбэтэр бу үчүгэй мин оннугу аны ол үчүгэй атын массыыналык маадах мин үлэлиэхпин наада ону үлэлиэх маарбаппын диир курдук Канаарчыпчык мамаҕа наада мама бэлэхтиэ. Мин мамабар ытаныам или аҕабар ытаныам, кэпсэниэм. Онно били ону маны дэлбэми алҕастары түҥ-таҥ хамнаныам. Оччоҕуна кинилэр миин быһаарылар, итини барытын оҥорон биэриэхтэрэ диэн. Хороҥор ити манипулятордар паразит курдук олор улаатан тахсаллар. Оччо итини киһи хайдах бэйэтин өйдөөн көрүөн сөбүй? Холобур, чэйник бэлэмҥэ олоро сылдьыбыт, инник ийэлэрэ аҕалара куруук били көмө буола кэлэллэр. Ону инньэ төрөппүттэр өйдүөхтэрин наада, өйдүөхтэр бука диэн өйдүөхтэрин наада буоллаа дии. Ити оҕо миэну хайа түгэҥҥэ өйдүөхтэрин сөбүй? Или оннук олорон бара тураллар. Ити биир кыра оҕо эрдэҕиттэн этэһдьи ханаада бу ча уон аҕыс карендлы биһиитэбит холобура ди. Үөрэххэ киирдэххинэ ханнык эрэ кэм иитиһэн көмөлөһүөхпүт үбүнэн хаччынан ол гынан үөрэмэ булха бэйэн үлэлиэхтээххин диэн. Холобура уон аҕыһыгар үлэлээмин син уон аҕын оскуоланы бүтэрээтин кытта Үөрэнэҕин да үлэлигин да эн бэйэн быһаарын, олоххун бэйэн оҥостоҕун диэн ити пуповина быһааһын диэбит курдук. Уон аҕаһын кэнниттэн оҕо ийэтиттэн төрөппүтүттэн иитиллэ олорор буоллаҕына эмиэ бу паразит курдук бу төрөппүт бэйэтин олоҕун олорор кэмэ кэлбитигэр син биир оҕотун иитэ олорор курдук. Ол иһин онтон эмиэ төрөппүттэр ыарыйдыбыт, хайаатыбыт дии ытаналлар, ону оҕолорун отон киһи ол пуповина быһааһын диэн оҕону олоххан эрэ хойбаһыгар үүрэн ыытааһын буолбата. Хибээс баар буолуохтаах, ол гынан эппиэтинэһин бэйэтин сүгэргэ, бэйэтин көрүнэргэ ууруллуохтаах буоллаа дии. Ити холобура ити горшокка даже кыра эрдэхтэринэ горшок олордооһун бу иктээтин бу горшок олорорго оҕо бу иктиир ыстааҥҥа иктиирин таҥаска иктиирин куһаҕан диэн эми көр өйдүөхтээх буолла дии эми уже онно эппиэтинэс ылар ол иһин хороҕор памперс куһаҕан доруобуйа куһаҕан дииллэр памперс эми үчүгүн үчүгэй гынан баран эми наһаа хойукааҥҥа дылы буолбатах Дии. Кыра өйдүүр эмиэ эппиэтинэһин бу ложканы бэйэтэ тутан, бэйэтэ аһыыр буолан, бэйэтэ оронугар тиийэн ытан, бэйэтин баҕа санаатын истэ үөрэниэхтээх. Би ол кыра эрдэҕиттэн биһи кини бу ньам-ньам диэтэ уже аһын кутан биэрэбит дигинэ эмиэ бэйэтэ ыйан кэрдэн эмиэ печеньени бэйэтэ ылар кыахтаах, бэйэтэ ылыахтаах. Барытын кини онно ороҥор оһортахпытына оннук Или тэҥҥэ оҥорсон дии көрдөрөн Көрдөрдүн онно халкы бэйэтэ оҥоруохтаах Сорох ийэлэр наһаа үчүгдүк тэҥҥэ хайыылар дии. Тэҥҥэ астыыллар, тэҥҥэ туура кэпсэтэ, ну куруук кэпсэтэ сылдьаллар. Дьэ сыыһыан, алҕаһыан, марайданыан дьэ бартын оҥоро сылдьыахтаахпыт. Аха то боруобала ой ньаҕайданнаҕына өссө үчүгэй буолла. Бартын боруобалаан аһыахтаах кыра эрдэҕиттэн. Ол иһин кыра эрдэҕиттэн барытыттан харыстана, барытыттан бобулла, барытыттан маннык кини оннугар оҥолло сылдьыбытоҕо улаатан баран ол алҕастар ужутун большие дети большие проблемы улаххан тухха алҕаһаан бартын боруобалаан буруйба оҥорон араһанай дьэ оҥорон хин биир оттон он хити аатыыллар Оччоҕуна холобур бу мин 18 саастаах оҕолоохпун диэххэ дии холобур ону мин билигин өйдөөн тураммын бу кини бэйэтэ взрослая жизнь диэбиттии бу улахан бэйэтэ эппиэтинэстээх буоларыгар Хайда эрэ холкутук, ол эрэн били эрэллээхтик ыытыахпын наада. Ол олоххо киниэхэ алгыспын, тапталбын эрэ тириэрдэм, ол гынан баран бэйэбиттэн араарын я туспа хайда эрэ ыытаммын оччо оччо били бүөбэйдээбэккэ. Холобура уон аҕыһыгар аһары биэбэйдин эһэдьибит оҕо эмискэ уон аҕыһыгар таһа дьыбараҥста муммуккус курду булаалар буллаа диэбит Ол иһин ол муммуккус буолан хаалбаккын эмиэ бу холобурача 16-тыттан ин кэпсэтэн барыха тугу сөбүлүүгүн тугуну баҕараҕын били биһи бары быраастарбыт эн эмиэ быраас буолаҕын диэбэккина ди олор бүүнэ эмиэ көрсөһөртүбүт быраас буолуон баҕарбытаҕа ол гына көннөрү киһи барыта курдук быраас буолуон баҕарбакка кабинекка олорор ди дьон эмтиэн баҕарар ол гына эмиэ креативный оҕостук хайдах көрүҥүнэн эмтиэн баҕарар физический здоровье бу уже ыалдьар оҕолорго болҕомто ууран бу эттэрин синнэрин сайыннарарга диэбит курдук дьэ эмиэ ити били киһи барыта медицинский институт или бу юридическай экономическай көннөрү худургуһа оҕоталаһатылар ди на самом деле не под ветви элбэх была уже креативно оҕос мышлениелаан узкое направление уже эрдэттэн оҕото куйдуохтаах мен бу кыдьык медицинскай туох массаж там киһиэтин тыытан ду или медсестра буоламмын бу укуол тайма оҥороммун араанай процедура оҥорон дуу эбэтэр бу киһи мэйиитин кытта киһи хараҕын кытта киһи бу тииһин уоһун ис органнарын туҕуран тэннэ оо кыра эрдэҕиттэн дьигинэ болҕомтолоох төрөппүттэр билиэхтэрин син наһаа учуутал дьиннээх буолуохтаах оҕо ойунаар үөрэтэрин туохтуур кэпсиирин сөбүлүүр артыыс соҕус оҕоһун биир итинник кыра эрдэҕиттэн көстөр итиннэ эми төрөппүт болҕомтолоох буолуон наада эппитим курдук оҕо эбиһээт учуутал курдук кэлэр төрөппүт көмөлөһөөччү эрэ дьигинэ көмөлөһөөччү кастыыл курдук олох биэрдэ онно маннык өйөөн маннык хаҕырытаан направляйдаан эрэ биэриэһин оннотон биһикинери үөрэппэппитэ үксэ оҕолор биһитин воспитывайдыылар дьэ дьи ол иһин кинилэр алҕастара даҕаны кинилэр ыарыылара даҕаны барыта биһиэхэ наһаа элбэх эппиэт биэрэр дьи бэйэбит эрдэ болҕомто уурарга оны кинилэр кытта биһи бэйэбит эмэ тэҥҥэ хайдабыт Тэҥҥэ буолахпыт кут курдук даҕаны. Кут да курдук хайдабыт. Тоҕо диэтэргэ төрөппүт буолааһын эмиэ бэт улахан эппиэтинэс. Эмиэ били атын хадаачылаах кэлбит буо төрөппүт буолааһын кыратык хайдан өссө бии туох диэн курдук дополнительный туох курдук. Дополнительная задача. Кут барыта оҕо төрүү кэлбэтэ. Куттар бэйэлэрэ туһунан киэҥ атын хадаачалаах кэлэлэр. Ол гынан оҕо эбиискэ буолар. Ол иһин оҕону атаҕар туруордубут, иһин бир бэйэбит хадаачабыт иһитиһэргэ бириэмэ бэриллэр. Дии. Сэ? Ол иһин ити оттон бастаан бэйэбит оҕолорбутун кытта сыһыан иннэ бэйэбит төрөппүттэрбитигэр сыһыаммыт. Ол иһин төрөппүттэри кыттары сыһыан буолбатах, төрөппүттэрбитигэр сыһыан. диэн курдук буолар Бэйэбит сөп. сыһыаммыт. Аха. Ол иһин ол сыһыан бу кэргэммитигэр, оҕолорбутугар отражение курдук эбиһээт көстөн ааһар. Оны эмиэ оны ыртан эбиһээт кэмнэри көрүөхпүтүн наада. Так, эрдэ кэргэн тахсыбыккын дуу, эрдэ төрөөбүккүн дуу, ол гынан оннан ханнык кэмҥэ үөһэ дьэр кэмҥэр дуу, аллараа дьэр кэмҥэр дуу, ханнык кэмҥэ төрөөн тахсыбыт эмиэ туох ыаллаах оруктаах кут учуутал буолан кэлбит куттуу наказывайды кэлбит куттуу или битер маннык олох сложная задачалаах ол били геометрическое доказательство курдук задачалаах оҕо кэлэр да эбэтэр көннөрү бу туох нуучча тылыгар туох корень приставка таала тохтаара диэби курдук боростуой задача ду уустук задача ду диэби курдук ти Ол ити төрөппүттэри кытта сыһыан аан бастаан дии оччо ити соруктары ыытар олус биһиэхэ суолталаах олохпутугар бу халһыы дьэ бэйэбит дьиэ кэргэн тэрийэн бэйэбит оҕолорбутун кытта сыһыаммытыгар олус оруоллаах буолар дии. Аны маннык түгэн баар дии холобур ити төрөппүттэрбитин кытта сыһыан дии. Холобур мин оҕотох били төрөөбүт ийэбин аҕабын билбэппин олох билбэт буоллахпына оччо итиннэ хайдах буоларый Оттон ийэҕэ иһин биир баар буоллаа дии. Генетический хааммытыгар бу информационное пространство кинилэр туһунан иһин биир информация бар. Оннуттан төрөппүттэрбитин билэбит да буолун, билбэппит да буоллун, син биир махтал. Олоххо махтал, олоҕу биэрбиттэрэ махтал. Кинилэр ол аата задачалара төрөөтүлэр, олох биэрдилэр, но биһи радарбытыгар бу полебытыгар көстүбэт буолуохтарын син. Себ оннуттан ийэни холбуйар киһи элбэх. Дьигинэ бу учуутал, ол уже детдом буолааппы буоллахпытына детдом да туохтара иитээччилэрэ ди. Аха, оннуттан киһи умнуохтаах урукку олоҕун кытта хэбэстээх. Улаата оҕо бэйэтэ миин төрөөн эрэ баһаалыста миэхэ ийэҕэ наада тоһуох мин болоххо кэлэммин туора ыһыабын көннөрүөхтээхпин диэн бэйэтэ талыыта. Биһи талыыбыт бэйэбит. Хэп оленон хорох дьонун сөҕөн истэллэр. Хайдах ол мин ити иһэччи аҕабын талбыт буолам. Хайдах ол мин ийэбин күүһүлээн оҕоҥорбут киһини талыахпыный. Эбэтэр хайдах мин инник Миигин курук кырбыыр миигин курук кырбыыр или инник куһаҕан дьахтары ийэ оҥостуохпунуй. Дьэ куһаҕан диэн буолбатах. Үксэ бу туох бэйэбит туох попаллаа дии. Ол иһин ити аҥардас ити өйдөбүлтэн киһи кырдьык эппиэтинэс ыларга күһэйиллиитэ быдан Оннуттан итиннэ бастатан туран биир хыннас диэн тахсар. Туох хыннаһый манна диэн дии төрөөбүт олох бэлэхтээбиттэригэр. Ол иһин киһи бар тэнник детская травма көрдүү, бу төрөппүтүн алҕаһын булаһатыы сылдьыбакка, олох бэриллибитигэр махталга, ис иһиттэн махталга бардаҕына, инник көрдөөһүнү, инник психологтарга, инник вопростаах, ыйытыылаах хаһан да инник запростаах оонньууга даҕаны, психологка да ханна да барыыһыга. Ол это самый биһиги туохпут махтал. Махтал, ото хыннас туохха махтанабыт? Би бу хылаас дьиэ олорорбут эрэ дуу, илэбитер олоххо махтанабыт дуу? Олох биэрбиттэригэр. Олох бэриллибитигэр хаамай ол махтал буолар. Ис-истэн хардараттаххар ола Бу ийэ 9 ыйы быһа биһитин иһигэр хахха курдук илдьэ төрөөбүтүгэр оттон араанай конечно төрөһөннөр бааллар ким эрэ уулуссаҕа төрүү төрөөн бараан кээһэр ити араана историялар бааллар дии төрөөн баран эмиэ уурнаҕа бараан кээһэллэр хайыыллар ол гынан баран олох бэлэхтээтэ. Хитэритэ өлөр ээспэтэ диэбит курдук чи эбэтэр аборт оҥорбото. Ол гынан баран ити эмиэ аборт иһин тематыгар тиийдэххэ то мин ити аборт оҥорор дьону көмүскүүбүн диэн буолбатах. Ол гынан ити эмиэ оҕо бэйэтин быһаарыта. Кут бэйэтэ быһааран кэлэр. Мин бу 2 нэдиэлэ олоробун, мин 3 ый олоробун, эбэтэр бу 9 ый буолан бараммын ити эмиэ бэйэтэ олох аҥаара буолар. Эбэтэр бу 5 ыйыгар барбыт оҕолор бааллар биир сааһыгар дылы. Төрүөхтэрин өлбүт оҕолор бааллар. Внутри утробной тохтар ди, мертворожденнайдар, внематричнайдар ити барта оҕо бэйэтин кут талыыта оҕо да диэн буолбатах кут эпитим курдук биһи оҕоһодьан били бастакы матрица запускайся гыныаҕар мээнэ пока кут курдуктарбыт. Биһи улаханнык өбүгэлэргэ да туох улаханнык көстүбэппит. Ийэ хаххатыыр дьылбы ийэ эрэ көстөр. Аҕабыт да көстүбэт оннур. Аҕа оҥорорун оҥордо барда ийэ бу олин под юбкой мама курдук сылдьабысып. Онто һыйабаайа дьэ кэлин көстөн биэрэ. Били оҕо аҕаһыттан тоҕуһуттан иҥин примерно аҕатын бу өбүгэ тиэрдьэ көстөр курдук буолар. А так баста олох кыра дьон Ийэтигэр эрэ онтон аха били били спиральга бар ди. Примерно хороҕор хорох дьон алталаргар хэттэлигэр олох олороллор да олорботтор бу почти хоох курдуктар биллибэттэр. Хаһан баар өлүөхтэрин. Хаһан баар өлүөхтэрин кинер туох бу пространство улахан информационный программа да тугу да хаалларбаттар. Сен. Хорох дьон үстэриттэн, хорох дьон төрүөхтэриттэн уже көстөллөр, биллэллэр, кинилэртэ уже ирдэбил үрдүк буолар. Аха. Оны эти туох ба ыарылаах оҕус тиэмэни тугу таарыйан аастын диити аборт диэҥҥэ дии. Оны аборт диэни учулай таха олох улахан улахан грех дииллэр дии. Бу ийэҕэ Оннуттан бу дьахтарга эр киһиэхэ даҕаны эмиэ улахан грех буолар буолла. Итиннэ туһун эбээн ханалаахын дуу? Онтон итиннэ мин эмиэ итини грех диэн эмиэ тухтубун ол гынан баран итиннэ сибидэтэбин кут бэйэтэ быһаарынан кэлэр. Ол иһин дьахтар киһи баҕардаҕына да хороҕор кыайан төрөөбөт. Төрүөн да баҕардаҕына ман обстоятельства барыта оҥоһулла турар. Оҕо барабын да хабаас диэбит курдук. Мин дальше олоруохтаахпын диэн. Ол иһин барыта оннук түгэн тахса турар. Бэйэтэ баҕатынан буоллун. Ото чүөчэ баҕатынан курдук гынан кини баҕата буолбатах. Эми бу киһи эн кутун искер атын куту дьэһдьэр буоллаан ди. Эми инкарнация курдук включение. Ол иһин бу искер бар кут мэйиитэ төбөтө дьахтар киһи ол иһин беременный киһи тугу аһыырын сиирин тугу да потому что кини мэйиитэ үлэлээбэт курдук олен холобура эмиэ бу испитигэр паразиттар үөннэннэхпитинэ үөннэргит толкуй мэйиилэрин олороҕо диэбит курдук оннук же ол оҕо управляйдаан киирэн барар оҕо кута ол иһин дьахтар били эмиэ синдром бога киирээһин ити синдром богар киириэхтаахпыт биһи бартын быһаарабыт биһиттэн барыта тутлуктаах бу оҕолор олорбото өлөрө өлбөтө биһиттэн тохтотулга биһиги ити чаагыр элбэх элбэх киһиттэн токуйдуур диye ол иһин ити холобура наһаа күүскэ буруйданаһын баҕай хонтаат эмиэ биир истээччини кытта кэпсээн турабыт ти игири оҕо кини биир оҕону баҕарбытым биири төрөөтүм игиритин аҥаар өлбүтүгэр олох таас сүрэхтии быһа эппин мин наһаа ынырыктык инник эппитим мин оҕобун бэйэм өлөрбүппүн эн өлөрбөтөҕүн дьиибин оҕо бэйэтэ быһаарынан кэллэҕэ дии уже иһэр этэ бу дьахтарга дальше олорбоппун мин киниэхэ бу опыт аҕалабын диэн өлүү ону олох туһунан диэн аха ону улахан баай энергетический бэйэтэ ону тем более игирилэриҥин диэн улахан кут икки гына киһини араара араара икки үс гына араара араара хадаачатын билэппитим диим хаана бил клоннар бааллар диэн ди эми клонированный кут улаха хадаачалаах тохтор кэлэлэр игире эҥин буолан ди ол иһин аҥаар олорор да олорбот ол аата биирэ тухтур буолан эми була эмиэ ыытааһыҥҥа олох өлүү тэҥҥэ сылдьар ол иһин холобура дьиэҕэ биир эдэр киһи ыалдьар кыдьаас киһи тэҥҥэ ыалдьыан син хайалар эрэ хаалар тыын быдьаһыта курдук буолуон син итиннэ эмиэ ол иһин это эмиэ дириҥ тема өлүү тематыгар куруук хас эфирбытын аайы эфирбытын итини били сиһилии били подготовленная хоҕус бэлэмнэммит өйүү сааһыланан бу олох хуруллубата хокуоннарын ырытан туохтаан оли үөрэххэ итини этэр үчүгэй тоҕо диэтэргэ маннык аһаҕас эфиргэни кэпсээн киирэн бардахпытына дьон били маннык идэлээх биир атын киһи тугун бэйэтиэр били атын киһи былааччатын бэйэтиэр кэтэ сатыыр баппаты да батара сатыыр идэлээхсэ ол иһин биһи бу эфирдарга маннык киэҥ хоҕустук кэпсиибит Ону инник иһирдьэ дириҥник ырытан бэйэҕитин көрүөххүтүн баардаххытына үөрэххэ кэлэргит ордук буолуо этэ тоҕо дьитэргит үөрэх ол эбиһээтинэ дьону кэлин консультируйдурга кармолог буоларга диэн буолбатах бастатан туран бэйэ киһи бэйэтин өйүн сааһыланарга холобура ити оҕо иитиитигэр киирдэххэ ити мин уолаттарым бары наһаа холку үтүө оҕолор сөп кыыспыт эмиэ үчүгэй гынан баран кыыһым дьэ миэхэ дьиннээх учуутал буолан кэллэ диэххэ сөп ону кинилиин кэпсэтэн кинилиин ырытыһан кини мин наһаа элбэх толкуйдуур муударай да муударай оҕо ону ол муударайын эмиэ били туохтаан эмиэ элбэҕи ырытабыт элбэҕи көрөбүт буоллаа дии ол атаһаама эмиэ эмтиир туохпут кэпсэтии буолар буолаа дии кэпсэтии эрэ кэпсэтии уонна хайдах даҕаны биһи оҕоҕо бу сыыһа хөп диэн эмиэ кыайан тохтооппутун эти эмиэ оҕону кытта сыһыаҥҥа бэйэбит премьер буолуохтаахпыт би холобур ди биһитин көрөн оҕо туохтаахтаах оннуттан мөҕөр да күннээх буоллахпытына көннөрү биһи кыыһырдыбыт диэн мөхтүбүт диэн буолбатах мөҕөн барма быһаарыахтаахпыт тоҕо мөхпүппүтүн холобура ити мин отон уолаттар көрөдөхтөр эмиэ мөҕүллээччилэр мөҕүллэллэр буолла эмиэ ону боруобалыыллар маны боруобалыы ол гынан баран ол кинилэр хоруйан куһаҕаннар буолбатах ол аата мин эмиэ сатаан итиннэ кэпсэтэн тугу эрэ быһаара мин эмиэ онно үөрэнэбин кинилэр миин үөрэтэллэр буоллаа дии инник түгэн ити тоҕо ону быһаарабын тоҕо мин эйим мөхтүм тоҕо инник гынар куһаҕаны ити туохха аҕалыан сөбүй диэн аха холобурдаан көрдөрөн очо оҕо эмиэ очо толкуйдуур була оһор оҕолор тоҕо мөҕүллэбиттэр өйдөөбөттөр дии миин кырайдах кырбаабыттар тоҕо билбэтим Отоһор оҕолор этилэр уай мин ити кинигэ уорбуппар наһаа ынырыктыы мөҕүллүбүтүм ону өйдөөн хааллым диэн. Мөҕүллэн ол быһаардахтара уорар куһаҕан диэбит курдук дибэттэ. Ол иһин барыта быһаарыылаах буолуохтаах. Ол мөхтүм уорар куһаҕан эрэ диэн буолбатах туохха тиэрдиэн сөбүй? Аха сиһилии быһааран. Туох бу сиэмэттэн туох үүнэн тахсыан сөбүй? Кытай тэн бу как туох били куһаҕан от туох дэнэр этэй? Итини үүннэримэ, лучше давай арбуз үүннэриэххэ диэбит курдук баттэ. Оннук мактар ону маны үүннэримэ диэн наркотик буолан тахсар киинэди. Ол иһин оҕо туох оҥорор иһин биир били эппитим курдук сиэмэ үүннэрээһин оҕо эмиэ сиэмэ үүннэрэр. Онтон туох үүнэн тахсара бу. Эмиэ да айымньылаах үлэ диэххэ сөп. Эбиһээт буоллаа дьи. Оҕону кытталты биһи тэҥҥэ хайдабыт. Тэҥҥэ хайдабыт оҕону эппитим курдук били эрдэ оҕолонор кэм кэлэлигинэ оҕолоннохпутуна ол дьэ дьиннээх кармическай хас эмэ төгүл ыарахан сложный задачалар хоттубут тоҕо дьитерге ол оннук оҕолор кытта биһи төрөппүттэрбитигэр сыһыаммыт да барыта тэҥҥэ били модный тыл проработка диэбит курдук көбөн кэлэр диэбит курдук дии урукку тылбын хайа аспатахпын аны чэ билигин тугу кэпсэтиэххэ дии бу киһини миэтин төрөппүккэ хаамай долгутар билигин киһини бу билиҥҥи туохха бириэмэҕэ диэххэ дии кэмҥэ ааспыт кэми кэпсэппитин курдук интернет бу оннук маны барыта хайдан үүнэн турар кэмигэр бу телефон компьютер итини хороҕор оттон дьоннор олох ылан кэбиһэллэр бобуллар эбэтэр оттон биэрэллэр бэйэлэрэ да сынньанар курдук да хорох төрөппүттэр оннукпут да бэйэбит даҕаны эмиэ чиэһин эттэххэ хороҕор киһи халайан кэлээт көрө оҕо көрө сыртаҕына киһи бэйэн да сынньанар курдуккун кини да сынньанар курдук итиннэ хайдар эмиэ көмүс орто дуу эбэтэр хайдах инньэ бэйэбит бу техниканы кытта оноҕоҕо иитибитин кытта итиннэ хайдах Билиҥҥи оҕолор техниканы биһине әрши разбирайся гыналлар диби ити караул бу түөт сааһыгар ити мен букулан бар хатаан быһаарбат горячий клавишаларбын кини булан табан көрдөрөөччү ди хайдах хайдах маны холбоото дьиэ курдук ди аан бартын кини көрдөрөн ыйан биэрэтэлээх ол гынан баран биһи оҕолорбутугар ити телефон даҕаны компьютер да биэрэрбитигэр оҕолорбутугар интэриэс туоххар үөскэтиэхтээхпит. Олор биһи кыра уолбут эмиэ телефоҥҥа олорор, ол гынан олорон эрэ ютубка араас интэриэһинэй булан барытын көрбүт буолар. Сөп, ол иһин көннөрү оонньуу, оонньуу диэмэн тупа диэбит курдук. Тупа манна оонньуу ытыалаһа ытыалаһа оннугу бобуохха наада. Туох оонньуу качайдан ол гынан баран телефон биэрэхпитинэ кырдьык оҕобутугар туоххар интэриэс үөскэтэн бараммыт дьэ эрэниэхпитин син. Олюм бу хайдах бу холу мин билбэппин да билэн кэпсиир. Дьэ ити параллельный вселеннайдар бааллар эбит, оннук күн баар эбит, инник диэн ааттаах, маннык ааттаах диэн. Ол аата бу холобура оҕо телефоҥҥа олорор кэмигэр туор интэриэһин өйүн сайыннарар диэн. Биһиттээҕэр элбэҕи билбит буолар. Биһиттээҕэр элбэҕи биһи буоллаҕына ди урут библиотекаҕа кинигэйин ааҕа бара буоллахпытына кинилэргэ билигин судургу били уһун кинигэ ааҕар буолбут билиҥҥи оҕо эмиэ билиҥҥи кэм кэрдиһинэн барыта түргэнник үлэлиир ол иһин кинилэр эмиэ информацияны чопчу билигин ылалларын биһи бэйэбит да билигин тугу эрэ билбэппит раз Google интернетка түһэбит дии аха поисковиктаан көрдүбүт быһаардыбыт биллибит диэбит курдук дии оҕолор эмиэ оннуктар онон онтуктара кинилэргэ эмиэ өр хатана эрэ кинилэр өйдөрө биһигинээр энциклопедическай курдук түргэн түргэн энциклопедия барыта кыра кыра хоруллар дии ато биһи буолла урут хылы кинигэни ол ахсыс класс ханна эрэ тиийэн географияны үөрэтэн учууталлара кэпсээтэҕинэ эҥин диэбит буоллаҕына кинилэр билигин үөрэнэр тохтор төрөппүт да буолуһун айаннаан да буолуһун интернет да буолуһун кинилэр барытыттан кыра кыраланнар эмиэ маннык ол кыра кыраланнар киэҥ көрүүнү оҥорон таһаараллар холобура ийэ эрэ кэпсиир хобдох соҕус буоллаа дии телевизорынан көрдөх эмиэ хобдох соҕус биир эрэ ракурстан ол иһин билиҥҥи оҕолор сайдыылаах оҕустар кинилэр хас да өттүттэн көрө үөрэнэ сатыыллар ол иһин мудрайдар дии Эмиэ маннык ааспыт кэмэ джипин кытта кэпсэтэбитсэ билиҥҥи кини учуутал, ону үөрэнээччилэрин кытта эмиэ бу көрөр булаа диэ кэтиир эмиэ ону эчэ эһиги бу көлүөнэ туох этигит барытын аһаа бытаан оҥосту токуйдуур этит ол эрэн барытын сиһилии буһараҥҥыт хадара өр кэмҥэ илдьэ сылдьаҕыт биир сылынан дайдахха киһи эппиэти этэр диэбит курдук онто билиҥҥи оҕолор наһаа түргэнник өйдүүллэр үһү барытын олох түргэн бааты хуоттууллар уонна хассыныгар эбэтэр икки күнүнэн тутатына умнан кэбиһэллэр. Э кэпсээбитин доо диэбит курдук. Ити эмиэ хайдах эрэ... Ити эмиэ кэпсиир били ыһыннас били ыһылла хоруктаах буолбатах буоллаа дии. Холобураас кэми биһи төрөппүттэр группаларыгар кэпсэтэллэр буоллаа дии. Бу английский тыл оҕолорго первый класс оҕолоругар наада да хуохту диэбит курдук дии. Бу ким эрэ учууталы сирэр, ким эрэ тохтуур, мин буоллаҕына наһаа учуутал дии диибин. Биһиги бу оскуола бараргар буквалары билбэххэ буолан баран ааҕардаҕына, онно английскайды ыһылла уһуттулар букваларынан уже тыл уһуттур, ол аата учуутал үчүгэй буолла дии диибитти. Ону биир төрөппүт этэр, кыдьык учууталын куһаанньа буолбата, оҕо бэйэтэ интэриэстээх буолуохтаах. Холобура, кини этэр, мин наһаа элбэхтик төрөппүттэрим кытта аан дойдуга айанныыр этим, ол мин интэриэстээх этим, тылы үөрэтэ охсорго диир. Ол иһин мин сразу үс тыл үөрэтэ барбытым диир. Төрөппүт английскай, немецкай уонна французскай. Мин интэриэстээх буоламмын үс тыл сразу үөрэппитим диир. Холобура, интэриэһи оҕоҕо кэпсээтэххэ, холобура, ол географияны ди, холобура, ханна эрэ айанныан, туора көрүөн илэбитэ маннык показательно көрдөрбөтөхпүтүн оҕо ону умнар. Хылла хоруктаах барыта үөрэтиллиэхтээх. Мотивация баар буолуохтаах. Ол иһин оҕо ыһыал курдук көрбөт буолуо, ол информацияны умнан кэһэр курдук, ол гынан кэмэ кэллэҕинэ тахсан кэлэр. Ол учуутал киниттэн ыйытара диэн эмиэ ол бэрэбиэркэ туох курдук буолла дии. Когда жизненно важная, она необходима, мен кэллэҕинэ эти информация тахан кэлэр, ол хороор этим хантан билэрбин билбэппин, ол гынан билэбин диэбит курдук ол хаһан истибитим, хаһан тохтообутум, ол кэмэ кэллэ тахсан кэлэр. Ол иһин итинэн эмиэ ыһыаналыыр тохтаныллыбат. Ол иһин бу дьиэ кэргэн иһигэр оҕолору мотивациялыырга, баҕаана туруорарга, сыал туруорарга үөрэтэ. Ол иһин холобура бу Африка туһунан да ырыта олорон, эй, хаһан Африкаҕа барыахпыный, хаһан да тиийбэппит диэн буолбакка, холобура биир ырытан көрүөххэ наада буолла. Киэҥник көрдөрө. Киэҥник көрдөрө, арааһынай олен көрө, ырытыахха наада. Онно оҕо ол телефону биэрэн баран хайаа даҕаны миин эрэ тытыма диэн буолбаппаллаа дьиһин бикэтээн көрүөххэ наада тугу көрөрү, тугу истэр эбити, кытаат кэпсээрэ диэбит кудук дьэ тугу көрбүккүн эбэтэр оҕо кэпсээр гынна истиэххэ наада. Ээ чэ айаһып буолуо миэхэ ити наада тоһох диэн буолбатах. Хаамай болҕомтону уруха кии кытта кыдьыхлайан аай кэллэҕинэ тур кэпсэһэ киһи ээ истиэхпин наада диэн Иккитэ үстэ кэпсиһатыһынын анскыры эмини ийэм истибэт диэн баруш кэпсиэн баҕарбат буолан хаалар. Ол иһин атын биһи ата кыыспыт эми били киннээх оҕус харахтардаах буолан хороҕор кинге киире олорор да истибэппин ол гынан баран бириэмэтэ аастаҕына холкутаатаҕына бэйэм кэпсэтиигэ барабын. Кытаат итини ырытыахха итинник энинник итини инник сыыһа өйдөөҥҥүн инник гыннын быһылаах оннук маннык ону мин көрүүбүнэн инник диэн эбиһээтинэ араана өттүттэн кэпсээн көрдөххө кини хөпсүһэр. Дьэ чахчынник этэ. Эбэтэр ой мин итинник диэн толкуйдаабытым сыыһа толкуйдуу сылдьыбыт эбиппин диэбит курдук дии. Ол иһин бу оҕо кыыһырым таҕай туора мин кинини олох кэпсэтиэм оҕо диэн буолбата. Эмоциональ билин кыыһыра аҕай мүтэ уоскуйар буллаам дии. Аха ол иһин кыыһыра турар кэмҥэ киһи дьүлэй буолан хаалар. Дьүлэй көрбө дьүлэй көрбөт истибэт туохтаабат булар дии. Аха ол иһин кэмин эмиэ кэтээн биһи эмиэ кэтиэхтээхпит ба. Оны тоһоро дьон эрэтэллэр ди хас били оҕом бэйэтэ кэпсэтинниҥэ хоохин диэн дьиҥинэн хас биирдии оҕо наһаа үчүгэйдик кэпсэтэр ээ хас биирдии оҕо наһаа үчүгэйдик арыллар уонна киһи кэпсэтэн истэҕин аайы ото арааһынан интересно биллэн турар ол мин уолум баскетбол мин бэйэм олох баскетболу күнү быһа санаабат буолаа ол эрэн олох хадара ис истэн искренне били истиҥ хадара интэриэстээхтик истэбин оччоҕуна кини ону чувствуйдуур тутатына уонна дьэ аһаа били ээ онтон туора ыйытыы берээн ону дьэ кэпсээн барар ону миэхэ интэриэһинэй оппахадара эчэ аа диэ кудат кэпсээбэт булаан оҕо барахсан диэ курдук аны була маннык түгэн бар диэ аны ати туохха туох диэххэ били икки оҕо үс оҕо түөрт оҕо аны оҕо аайы арааны теманы кэпсэтэр ким эрэ баскетболу кэпсэтэр ким эрэ урукку олоххо ыйытан киирэн паапатын туһунан эбэтэр бу эн олоххо сыһыаҥҥын ыйытыан син дии арааһынай ол иһин оҕоҕо тус-туһунан сыһыан буолуохтаах. Холобура, эн этиэххин сөп. Артур Калын баскетбол Тимурка кэлбиһитин кытта кэпсэтиэ кудун. Тимурка интириһинэй хоқ булун син. Тимурка булайын кытта атыны кэпсэтиэн баара. Более кини эмпатия эмпатия боле чувственный хоҕусоҕо буолан кини больше киһи киһиэхэ сыһыанын туһунан кэпсэтиэн син буолла ди. Артур били Ол кинини баскетбол эрэ буолбатах, кини хайдах көрөрү, хайдах бу техникатын ырытар дьөссө. Ди ол иһин онно эн эмиэ бу кини бу формулаларгар истэҥҥин, мен хэҥээрэн киниэхэ кэпсии олорон туспа тура арыйан таһаарыан иһин. буллаа дьыбатта. Онуттан кэстэ олорон ону миэхэ да бэйэбэр наһаа интерестээх интерес үөскүүр оннукка. Ээ кырдьык даҕаны. Оннооҕор ото оонньуу да олордохторуна һэ буоллун ол ханна эрэ билэмиэ баскетбол оонньуулар эбэтэр футбол ону оонньоһон бардаха эмиэ хаддара наһаа интэриэһинэй буолар. Онно тоҕо эрэ эмиэ эйгэ үөскүүр, били истиҥ баай эйгэ. Ол аата оонньуур диэн куһаҕан диэн буолбатах буолааччы. Дьиҥинэн эмиэ бэйэҕин интэриэһиргэтэн, ол оннук оонньуу олорон сөп тугу эрэ санаан кэлэбин, бэйэм урукку олохпуттан эмиэ тугу эрэ кэпсиибин, кыра эрдэхпиттэн. Онно наһаа үчүгэй маны истиҥ баайы туох эйгэ үөскээн кэлэр. Единение бу семья диэн. Оннук ээ. Ол иһин общий маннык интерес баара да эмиэ үчүгэй буоллаҕа дии. Семья диэн ол мээнэ көннөрү докумуонунан бары биир араспаанньалаах буолуу буолбатах буоллаҕа дии. Семья диэн энергоинформационный бэйэтэ эмиэ портал пространство. Иннэ эмиэ киһи бэйэтэ били араһаны киһи хаддere именно тематын булан именно кэпсэтиитин туора болевой да точка буолуон иһин үөрдэр да точка итини өйдөһөн тухтан тахсыахта. Олен билин ити наһаа актуальный бары настольная игра оонньооһун дьиэлэргэ онотон биһоньуу бэйэтэ туран эмиэ туһоости манна хаамай чуолаан оҕолор хөбүлүүллэрди бэйэлэрэ аска мустан баран оонньообуттара дьи үһүөн ол этте хастаах оҕо ону уон иккилээх он он түттээх уон үстээх уон биэстээх үһүөн оонньуулар күлэллэр да күлэллэр тугу эрэ аха били ити түбэлтэлэри хосту-хосту бэйэлэрин тугунан эргитэн таһаараллар чөй бачы токуйдууллар Артур били серьезный бай буолан эмиэ тохтур туору чухо өйүн дьааты Олус үчүгэй күлэни аһаталлар Онно то манык ааҕаллара даҕаны бу эргитэллэрэ даҕаны ааҕаллара даҕаны кинигэ ааҕыыта курдук буолла эмиэ иһин биир били олох ааҕар өһөбүлээбэт оҕолор эмиэ бааллар ол гынан баран итини ааҕаллара то уже үчүгэй дии мэйиилэрэ эми хайдар буллаа дии өссө тылынан бара диэн бастакы версия вот ол иһин олус үчүгэй ити оҕолорго аны маннык туох диэн ыыппата ити өйбө тута сылдьабын холобур маннык ийэ баар буолун оҕотох ийэ буолун диэххэ дии холобур курдук аҕаллахха ону хача хайара кэмҥэ ти оҕотун онно билин учалыйтахха упускайдаан кээспитсэ онон куруук компьютерга олорор ол иһин билин улаатан баран Наар эмиэ компьютерынан төһө даҕаны бу 30 саастаах буолан эмиэ компьютерга олорор, ол иһин туох да баҕа санаата суох, хатар ээл-дээл сылдьар олоххо. Онно биллэн турар эмиэ ийэтигэр ииттэриллэн толоруон сөп буоллаҕа диэн дьоннор эмиэ элбэхтэр дии. Отут эрэ хаастарга буолбакка, алтан хаастарга дылы ийэлэрин кытта олорор эр дьоннор эмиэ бааллар дии. Эр дьоннор баар, дьахталлар эмиэ бааллар буоллаҕа дии. Ити итинниккэ итинник чэ маннык түмүк баар буоллаҕа дии. Манныкка бу условия задачи диэн курдук диэмиэ инньэ решение хайдах буоларый? Оттон ол компьютерга олорор киһи аһа таҥаһа барыта бэлэм, интернета барыта баар олорор була. Условията барыта баар була ди. Онно хороҕор дьахталлар ийэлэр эмиэ главное дети олорор диэбит курдук эмиэ били взаимовыгодный туох буолан хаалар ди. Ол иһин итиннэ эмиэ били ытанар курдуктар дьиэҕэ олорор онно интернетин төлөөмө, аһатым ээ. Оччо баран үлэлиэ. Интернет үлээбэтэххинэ эмиэ интернетин төлөөр үлэлиэ диэбит курдук дии. Мин санаабарыттан били выгодно в жертву киирээн курдук болор сороҕор. Бэйэлэрэ оҥорон биэрэн бараннар ити ити калекалар курдук буолаллар. Эми баҕа санаата туга да суох илиилээх атахтаах эрээрилэр инбэлиит курдук дьиэҕэ олороллор диэбит курдук тугу да кыайбат төбөлөрүн эмиэ робот уже сидячий труп курдук. Дии. Олус оттон туох судургута суох эмиэ. Аха, итиннэ оттон иһин биир эмиэ икки өттүттэн выгодный былаадь. Инне икки өттүттэн холобура ийэ хаатар биир өттүттэн быһан ол үбүлээһини хачылааһынын холобура хомунама баран хаалыаххайын. Аха, тоҕо отут саастаах оҕону иитэ олоруохтаахпын диэбит курдук дии. Аха, ону буллаана эмиэ ол дьиэттэн тутуһан, туохтан тутуһан, туох эрэ эмиэ ити бэйэтэ осознанно, сознательно жертваҕа киирээһин ити. Оҕо инниттэн мин туран баран хаалыам этэ холобура. Онон обура кини оҕо иннигэр диэн ити оннук бүөбэйдии сатыыр аһымыта буолаллар Аһыныы набор киһини өлөрөр. Эппитим дии төһөнөн биһи эрэйдээх оҕо туоруйан төһөнөн илиилэрин атахтарын кынаттарын бартын бэйбэ быһабыт. Үлэтин мин оҕолорбун эбиһээтинэн аринна дьиччим уон аҕыс кыттуолар үлэлиир буоллаххытына үлэлиигит, үөрэнэр буоллаххытына өссө биһи өйөөн тохтоон көмөлөһөбүт ол гынан баран уже биһиэхэ эрэлгит кыччаан иһиэхтээх диэн. Сэп ол иһин ото бэйэлэрин көрүнэллэр оннуттан ханна ото биллэн турар наада диэтэхтэрэ көмөлөһөҕүн ол гынан маһин билэллэр эппиэтинэс бэйэлэригэр диэн. Иһин биир атахтара туруохтара көмөлөһөҕүн кыра кырата дьиэни дьиэни массыына массыынанан буолбатах. Ону маны кэпсэтэн ипсе наада буолла бэйэм баран кэпсэт диэбит курдук. Ол иһин ити кумовство ити били киһи киһи оннугар бартын быһааран ити хакари биһхана бар дии. Ким эрэ ким эрэ ону протежелаан кэпсэтэн ити эмиэ инник илиитэ таһо инбэлииттэр улаатнара таары духовный инвалиды буолан тахсаллар. Ким эрэ кэпсэтиэ, ким эрэ туохту, ким эрэ быһаарыа диэбит курдук дии. Ол иһин ким эрэ быһаарыа, ким эрэ туохту диэн бара туо бастаан төрөппүттэригэр быһаарынал, онтон бырабыытыстыбаҕа, онтон ким эрэ, ким эрэ, онтон кэргэннэрэ быһаарар, онтон ол тарологтарга бараллар, гадалкаларга бараллар, ким эрэ бартын оннугар быһааран кэпсээн толкуйдаан оҥорон биэриэхтээх диэн. Дии, ону содулуттан арааһынай ыарахан оҕус буолар дии. Оттон түмүгэр ыарахан оҕус тохтор тахсан кэлэллэр буолла дии. Аны булаана маннык бу оҕо баар дии, кыыс оҕо баар, уонна уол оҕо баар. Итиннэ ураты иитии дуу, сыһыан наада дуу эбэтэр биир Ураты. Оттон уопсай эрэ диэн олоххо уонна төрөппүттэргэ махтал буолар буолла дии. Олоххо уонна эппиэтинэстээх буолан тахсыыга, ол гынан кыыс оҕо иһин биир дьиэ олорор кэмигэр иһин атаах оҕустук иитиллиэхтээх тоҕо диэн кэлин хыйа баайа эппиэтинэс үксэ киниэхэ эмиэ үктэриллэр погода в доме диэбит курдук дии дьиэһигэр туох хартыына баар буолара дьахтартан тутулуктаах эр киһи таһыгар сылдьан маны киллэрэр туохтуур диэбит курдук ол гынан баран уол оҕону иһин биир эр киһи курдук үлэһит гына үлэ улаатыннара сатыахха наада үлэһит диэн эбэһээтинэ ол от мас эр өттүнэн буолбакка оны иһин биир дьиэҕэ ийэҕэ көмөлөһө эппиэтинэһи эмиэ ылааһын бу балтыгар бырааттарыгар ийэтигэр хэсиэттэргэ эмиэ аһыныгас сүрэх туох оҕустук болҕомтолоох оҕус буолуу гына. Ол аата били хаамычча били нууччалыы этэллэр дии три самых главных качества дуу эбэтэр бу үс тыыннаах хаамай кыдьык тыын хаачыстыбаларга бу эр киһи буолар уолга иитэбит диэн ол аата биһи эппиэтинэстээх буолууну эппиэтинэс ону холобура кыыс кыыска бэйэтигэр эппиэтинэс кыыс холобура бэйэтин харыстана бэйэтин таптана чугас эйгэҕэ тапта кыыс бэйэтэ таптал курдук буолуохтаах буоллаа дии уол оҕоҕо уже эппиэтинэс балтыгар бу дьиэҕэ бу харыстабыллаах бу ыараханы балтыгар туттарыма ийэҕэр ыараханы туттарыма иннэ көмөлөс мана бу болҕомтолоох буол диэн кыһамньылаах кыһамньылаах если бу кыыс оҕо дьахтар бу погода в доме кини тэрийэр буоллаҕына уол оҕо өссө эмиэ эппиэтинэһэ халыҥ курдук буолар буоллаа дии. Ленаны салхыы маннык тиэмэни таарыйыахха дии. Холобур, үгэс курдук оттон бары дьоннор эмиэстэллэр, ини көрөллөр. Төрөппүттэр даҕаны, уопсастыба даҕаны, холобур, киһини бу кыыһы эбэтэр уолу хаһан кэргэн ылаҕыный, хаһан кэргэн тахсаҕыный диэн ыксатал курдуктар. Хайа уже хүбэ биэһин буолла, ханна баарый диэн эбэтэр хайа уолум хаһан эмиэхэ туох сиэн аҕалаҕыный диэн курдук чэ. Итинник түгэннэр эмиэ элбэхтэр биһи олохпутугар. Оннукка эн бэйэн ханаан хайдаҕый? Оттон эмиэ матрицанан көтөх сорох дьоннор дьиэ кэргэн буола семейный олоххо анал оһох кэлэллэр. Сорох дьоннорго бириэмэлэрэ кэлэлик буолар. Бириэмэтэ кэлиэн наада. Ол гынан баран инник эмиэ барыларын киһини бартын биир шаблонунан эдэ хаан оҕолоноот хаан сиэн аҕалаҕыт диэн хаан кэргэннэнэҕин иин дии дэлби тохтуур хаайар сатаммат дьаһаныбын сеп оҕо бастан туран бэйэтэ билэр бу кэргэн тахсыахтаах да ылыахтаах да кэмэ кэлэрин тохтуур ол гынан ити эмиэ общество тугуттан нормальный буолаары ыксаан олох бэйэтигэр анамматах бэйэтигэр хөптүөспэкиэхэ тахсан или ылан кээйин сөп. Оннук түбэлтэни элбэхти. Ол иһин ити эмиэ киһи бастатан туран бэйэтин билэ үөрэниэн наада, то биһи бэйэбит олохпутугар элбэх алҕаһы оҥорон, элбэх сыыһаны оҥорон эмиэ өйдөөн көрбүппүт эмиэ обществоҕа нормально буолаары эбэтэр туора маннык уопсай туунан барааһын курдук буолар дии. Ол иһин ки холору би эмиэ улахан уолбут отута оны кэргэнэ суох ол гынан көрөбүт бу отутун кэннэ дьэ ыал буолар сааһа саҕаланар. Сеп ол иһин холобура хүрбэ биһигэр хүр балтатыр олох ыал буолбаппын диир буоллаҕына билигин хыйа баай толкуйданан. Толкуйданар кэмэ кэлэр буоллаа Хас биирдии киһиэхэ бэйэтигэр ситэр-хотор кэмэ кэлэр буоллаа. Ситэр-хотор кэмэ кэлэр, ол гынан биһи били бэйэбит суолбутунан буолбакка, бу атын дьон ыйбытынан кэлбитинэн, онно атын киһи олоҕун үтүктэмми бараатыахпытын син. Итинник норма диэн. Бу доҕордорум атастарым бары хүрбэ бистире ыал буолбуттара, мин дьэ бу хүрбэ алтан буола ыал буолумаары гынным дии ыксы-ыксыгын ханнык эрэ киһи кэргэн тахсытын буоллар, эми ити бэйэн суолун буолбат буоллаадьы. Сөп, олен киһи барыта бэйэтин суолун, бэйэтин иһиллэни, бэйэтин көрүнэ үөрэниэхтээх. Ол ити төрөппүттэргэ эмиэ били оҕолор оскуоланы бүтэрэллэр эмиэ көмө курдук туох дьоҕурдааҕы оҕо туохха сайдыан сөбүй, хайа диэки суолун тутарын, туохха төрөппүт өйөбүл буолуон сөбүн, туохха сүбэма биэрэн туохтуохпун сөбүн барытын эмиэ ити консультация нөҥүө быһаарабыт дии. Сөп. Ол гынан баран итин эмиэ били консультацияҕа кэлэр дьоннору барыларын ылбаппын мин. Бу чахчы эппиэтинэс ылан үлэлэнэбит, оҥоробут эрэ диэбит дьон ылабын. Ол иһин маннык көннөрү любопытство курдук ылбаппын. Дьиҥ ис бэйэтигэр ыйытыктаах Дьиҥ ыйытыктаах, дьиҥ долгуйар, онно дьиҥ бу ким эрэ сүбэтин, ким эрэ тугун истэбин диэбит курдук сөп. Ол гынан эмиэ били эмиэ этерим курдук бэйэм фильтрбынан көрөхпүсүн, ол иһин дьоҥҥо наар этэбин ини киэҥник көрүн диэн. Примерно ити хайысха диэки, но били туга направление элбэх буоллаа дии. Ол иһин ити диэки тиийэн көрүн. Хороҕор дьоннороттон олох чопчу маннык көннөрү пошаговый рецепт бааралар, оннук биэрээһин бобуулаах. Оннук. Аха, оннук көҥүллэммэт. Биир эрэ суолу Биир эрэ суолу көрдөрө, мин оннук не имею права диэбит курдук дии. Ол иһин холобура консультация буолбакка үөрэнэ кэлэллэр быдан ордук. Үөрэнэ олорон бэйэлэрэ олоҕу көрөллөрү кэҥиир, онно бэйэлэрин олохторун бутугунан сиһилии сааланан бу маннык инниттэн мин кинилэр ол олохторун аҥаарын хороҕон билбэт буоллаҕым диэн наһаа бартын арыллыбаттар ол бартын көрөргүнэ туһунан улахан киэҥ консультация бара буолар. Консультация уон сессия икки быһа үлэлээһин дии. Быстах консультация. Быстах консультацияҕа ол иһин быстах консультация иһин биир расширеннэтаҕын онон бэйэтэ кини узкай бэйэтэ сузигынан ду кэҥэтэн ду көрөн Түү бэйэ маннык бу түү бэйэ оҥото индивидуальный бэйэм Бэһэн оҕо эрдэххит таһаҕала ол иһин биһи кэмкэрдии спираль времени курска олоҕу бартан анализтаан таһаарабыт диэбиһэт оҕо эрдэҕинэ туспа вопростары биэрэбит улахан киһи кэмигэр туспа вопростары биэрэр. Онон эбиһээтинэ үөһэ аллараа бу оонньуу тугун курдук ханна сылдьарын көрөн ханна кэмҥэ хайдах түгэн буолуон сөбүй ол түгэҥҥэ хайдах аталар ордугуй диэбит. Билин сайын сылдьар дуу, билин кыһын сылдьар дуу диэбит. Утуйар туга кэмэ кэлэн турар дуу эбэтэр туох диэм хоҕуруу дойдуга тиэн купальниктан муораҕа хөтүүлүр кэмэ дуу диэбит араһынай буолла дьыбытта хаҥа төрөөн бу хаҥа былаан туруорунуохтаах ту эбэтэр эргэн иһитэр аатыахтаах ту пока эбэтэр бу хынньанар кэмҥэ барарыгар бу чүдү чымадаанын бу хаппааһын эриэхэтин тугун туох курдук тиин курдук хаһаанарыгар бириэмэ кэлэн турар ду диэбит курдук тиитин эми бартын сиһилии Уну алус интэриэһинэй бу бэйэҕин үөрэтэргэ хаам интэриэһинэй билии Хаам буолар интэриэһинэй бар бэйэҕин үөрэн олороҥҥун дьэ олоххун бу буолбуту эбиһээттэ кто не знает прошлого не будет строить будущего тот не имеет будущего даже диэбит кутучу ол иһин бу биһи бу чордаммытта буоллун бүөхоммутта буоллун биир ааспытыттан биэс ааспытыттан тугу оҥорбут эбиһээт анализтанан көрдөхпүтүнэ бу инники үтүөр суолбут туохтаан тахсар. Тоҕо диэтэргэ били-билэбитти олох бу манды иһидде барама обратка диэн барар. Аха холоро үөһэ хайаҕа тахсама хайаттан түһэр кэммитигэр ол же хирбитинэн түһэбит. Аха хаҥа хиринэн түһүөхпүтүн да баардахпытына ол же хиринэн бир түһэр туохпут кэлэр оно бу хаһан ыһан ол табахты табахты барахпыт табахпытын ол же хиринэн ааһабыт бэйэбит хомуйабыт тонна иҥнэн түһэбит туу эбэтэр ол дьэдьэн үүннэрбитин билин хайа дьэдьэн баран иһэн дьэн үүннэрэн кэлэн иһэн мин сиир тугум буолар дуу тугу эрэ барахааһын оҥорон баран онтук үктээн кээһиэхпин син буоллаа ол иһин эргиллэн кэлэр бириэмэбитигэр бэйэбит эдэр сылдьан олохпут туохтарбытын онон ааһабыт Дии, ол иһин мин бэйэм аттын консультация бастаан кэлбитим дии. Ханнан ха күүстээх консультацияны ааһан бараммын хадара ити онтон дьэ үөрэххэ кэлбитим дии. Ол иһин хадар бастаан аанар ийэм бараммын дьэ үөрэххэ кэлбит курдук ити кырдьык үөрэх бэйэҕэ бэйэҕэ бэйэни билиигэн олус наадалаах. Холобура маннык диэххин эбитэ буоллаа дии. Консультацияны хэп буолуо тоттум диэбит курдук дии. Ол гынан баран киһи барыта били нуччалыы этэллэр стакан наполовину пуст диэбит курдук дии. Киһи барыта оннук ощущениелаах олоруохтаах. Тоттум, туоллум, хөп буолуо диэтэ, ол аата эн быһаҕаһы даҕаны уже туолбукку даһанынаҕын. Киһи хаһан баар наполовину эрэ. Ол иһин киһи хаһан да барытын дьэ биллим, дьэ туохтаатым диир кыаҕа суох. Төһөн элбэҕи билэбит, оччонон билбэппитин билбиппитин билбэппитин билэбит диэн Потолок диэн суох буолла. Потолок диэн суох. Наар быһаҕаспыт. Хэп ол иһин холобур ити эмиэ оҕо иитиитигэр наһаа тоттук туохтук улааппыт оҕолор били быһаҕаһы да толору кудаһанананнар уже ыһыллар оһоруктар оһох буолар. Аны ити туохха киирбиппити кэргэнии буолууга, ыал буолууга дии. Онно били эмиэ муода курдук, үгэс курдук били холобур тарологтар араһынай тохтор бааллар дии. Онно тиийэннэр бу киһи миэхэ предназначен судьбой диэн учалыы эттэхэ дии. Туһуохту эбэтэр миэхэ түбэһэр туһуохту диэн эрдэттэн хайыылар. Эбэтэр бу биир өттүтэ дии, иккис өттүтэ былааны бу кэргэн буолан олордум, хас эрэ оҕолоннум, ол кэнниттэн бу мин кэргэним миэхэ сөп түбэһэр дуу суох дуу диэн ыйытыктаах кэлэллэр. Итини хайдах Итини ити нууччалыы үксэ совместимость диэн дииллэр дии мен совместимость курдук хаһан да көрбөппүн. Хотя не вопрос бере хаһа диэн хороҕор бэйэм да тухтубун. Уже мин бу киһилин хоонньостум бу киһилин туора оҕо төрөөрү сылдьабын или эбэтэр былаан оҥостубут буоллахпына улаата мин бу киһилиин хөптөөх хопроһум бу киһилин туох хадаачалаахпын бу киһини мин туохха көрүстүм тугу оҥоруохтаахпыты тугу ситиһиэхтээхпити диэн инник ыйытыктаах буоллахтар мин ону дьэ хөпсүһэн хайыыбын так совместимый бу киимия бассарды бассыбат уже хоонньоһутан беременна или уже эппитин курдук уонча түөрдэнчэ уонча оҕолоох буолан баран инник ыйытар хатаммат онно бу киһилиин олоробун да арахсабын ду диэн эмиэ итинник ыйытыылар бассыбаттар бу киһилиин мин тугу өйдөспөппүнүй тугу көннөрүөхтээхпитий тугу сааһылыах тугу сай туохха сайдыыга барыахтаах туох биһитин сайыннарарый туох биһи сыһыаммытыгар нааданый туох туох хайдах мин киниэхэ сыһыаннаһабын хайдах кини тугуттан тугу миигиттэн эрэйрэй мин киниэхэ хайдах тугар көмөлөһөбүнүй диэбит курдук киһи барыта били бастатан туран били үксэ дьахтар киһи кимиэхэ эрэ көмөлөһөөрү гынар дьэ кэргэммэр оҕобор диэбит курдук төрөппүттэрбэр или бу дьүөгэлэрбэр кимиэхэ эрэ олох көмөлөһөх бар онто бастатан туран болҕомтону бэйэҕитигэр уурун бэйэҕитин сааһыланан бэйэҕитин билэн бараҥҥыт оччоҕо дьэ атын киһиэхэ көмөлөһөр кыахтанаҕыт диэбит курдук бастаан бэйэбититтэн барыта саҕаланар бастаан бэйэбит ону этибин синдром буолуо курдук мин эрэ үчүгэйбин ити киһи эрэйдээх аһын аһына атын киһиэхэ ол эмиэ сарин курглазу көрөн бону көмөлө хостоору көмөлөһөтөн бэйэти буллаана ыараххан да ыараххан били хыты бу картошла куулу из обиды разочарование сүгэһэ болон синди сеп ол иһин бастатан туран били иһин биир партнерство кармическое партнерство диэбити партнерствоны эбиһээт иккиэннэрэ ким кимин тугун хайдаан быһааран баран дьэ туох ыллахтарын быһаарабыт тоҕо диэтэргэ ки эн туһунан сыллаахын кэргэнэн туһунан сыллах оруктаах ону тоҕор иккиэн булсуһаҥын бэһэбэҕит иһин көмө буолуохтаах буолар ылсыы бэрсии курдук ти эйиэхэ туох эрэ баар эн киниэхэ туох эрэ биэриэхтээх киниэхэ эмиэ туох эрэ баар киниэхэ кинэйиэхэ эмиэ туох эрэ хороҕор иккиэн тэҥ тугу эрэ дьэһэ буолуохтарын син сөп ол иһин атын дьоҥҥо тугу эрэ биэри ылсыы бэрсии оҥоруохтаах тандем буолан дьи Хороҕор параллельно хайдар гына. Бэйэ-бэйэни маны тревожа гыммакка, били кимиэхэ тугу итэҕэһин биэрэбит, биһиэхэ туох суоҕун киниттэ ылабыт курдук дии. Взаимодополняемость диэбит курдук. Ол иһин партнерство диэн тэҥҥэ сайдыыга барарга диэн оны кимиэхэ тугу эрэ эбэһэт туохха бии булсабытый, например, дьэ холобур туора суолталаах буолла кимиэхэ эрэ туора көмөлөһө туора оҥорон таһаара. Эбэһээт суолталаах буолар. Эбэһээт суолталаах ол иһин Дьэ мин бу Лидалын үлэлиэхтээхпин бу хас эмэ сылы быһа алтыһан баран мин Лиданы үлэлиэхтээхпин үлэлиэхтээхпин дьэ буолуохтаах. Бу Лидалын биһи туох ыалга көрсүбүппүтүй? Тугу мин Лида биэрэхпин, Лида миэ тугу биэрэн сөбүй? Ону биһи уопсай атын дьоҥҥо тугу биэрэр оҥорон таһаарыахтаахпытый диэн. Холобура, кэргэн ниэмэн нужно. Ол иһин партнерство диэн. Партнерство эбэһээтинэ ол эр киһи дьахтар буолбакка Партнерство диэн эбэһээт уже командная работа. Икки өттүттэн буолар була дьи. Оҕолор эмиэ ол же командаҕа уже киирэн биэрэллэр. Эбии буолар. Наһаа үчүгдүк эттин ити биэрэр буоллахпына, ол аата ылар диэн эрэ буолбакка бу хаамай тутааҕа диэн тугу эрэ биэрэр. Ону тугу биэрэбиний ити эмиэ бэйэбиттэн хаалар. Тугу биэрэрбин хоро дьон эмиэ билбэт буолар. Мин тугу биэриэхпин үгүй дьоҥҥо диэн. Ону толору киһи толору баар буола тугу эрэ биэрэр кыахтаах буолаа диye. Өскөтүн тоҥ баа тоҥ баа турукка сылдьаҕын тугу да оччо билэ көрө билэ сылдьыбаттаххына тугу да биэрэрин суох курдук буолан хаалар. Ол иһин кимминий мин диэн ыйытыыга да эппиэттээбэт дьоннор эмиэ бааллар дии. Эн кимҥиний диэҥҥэ Ити эмиэ стакан наполовину пуст диэҥҥэ кэллибит эмиэ. Биһи били дьон бара хаһан туоларын кэтэһэр. Туоларбытын кэтэһиэхтаахпыт. Биһи наар туох наадалаах барта баар. Холобура биһи чуҥкуйа тоҥо бэйэбит туох туһутир буллахпытына биһим би биэрэрдэхпит. Хим бир биэрэр булабыт ол. Эмиэ үллэстэн ол били ыарыыбытын туохпут үллэстэн ол киһи бу хүрэҕэ туола эмиэ хүрэҕэ олох таптал биэрээри дир бириһидир булла биһи ыарыыбытын хайдах кини ону эмиэ онтукатын использую дурдуга кэлэр буллаа дии. Икки тоҥ хүрэх мин эмиэ көстөр курдуктар, ол гынан биирдэстэрэ кырдьык хомойбутуохтаах, биирдэстэрэ нерастраченная любовь баар буолан син. Сеп, ол иһин биир эбэтэр иккиэн били туохтаан баран иккиэн били бэйэ-бэйэлэригэр үүннэрэн таһаарыахтарын эмиэ сөп буолла. Иккиэн иккиэн бииргэ диэбит курдук. Бииргэ. Ол иһин хим биир хаһан да туох да случайный буолбат ди мээнэ ким да хаһан да биһи суолбутугар көстүбэт. Аны бу совместимайбыт то совместимай хохпут диэн башы вопрос туруохта оруна хуохтух. Ити эмиэ били шаблонный кырыһыбай тыллар диэбит курдук предназначение, совместимость. Ити барыта кырыһыбай тыллар, ол гынан баран ити киһи олоҕор мэһэйрэ буолар тыллар. Предназначение диэн хуох, биһи хырыаһай да турабыт. Предназначение улаата биир кыптыы, биир де биир кумааны кырыа-кырыа олор диэбит курдук. Кыптыы холобур кумааҕы да кырыйан, син сап да кырыйан, син туу баар, ону маны баттах да кырыйан, араһанай бартын кырыйан буолла дии. А так предназначение диэх биири кырыа-кырыа олоруон син. Творческая хайдыыта хуох курдук болар. Ол иһин предназначение диэни мин туттубаппын, ону холобура Елена Кондакова предназначение быһаарар диэтэхтэринэ ааттаахтык өһүргэнэн туруохпун. Ити сүбаатык этин дьиме кыраһыабай тыллар кыдьык билиҥҥи кэмҥэ наһаа элбэх кыраһыабай тыллары этэр дьоннор бааллар дии. Ону наһаа иһиттэххэ кыдьык туох үчүгэйдик хаҥарар, наһаа үчүгэйдик кэпсиир курдук. Ол кэнниттэн ол эрэн дии хадара бүппүтүн кэннэ аны бэйэҕин кэтэнэн көрбүтүн туох диэтэй? Тугу өйдөөбөккө хаддар кураанах сылдьар буолан тугу Уу эппитин курдук дии. Наһаа үчүгэйдик эппит курдук ол эрэ туох да иҥмэтэх буолааччы дии. Оннук эмиэ түгэнэ баар Дии буолаллар дии. хороҕор эмиэ ити ютубка ону маны арыйан көрөҕүн чаас аҥаары баһыстаан туох да кии иилэн ылара суох. Но араана кыраһыабай тыл наһаа элбэх. Уруһуйдаан таһаарыы ону били нууччалыы вода дииллэр дии. Дии. Хватит воду лить, где суть, где смысл диэбит курдук дии. Конкретно ханна баарый диэн. Ол иһин дьоннор төһөнөн элбэх кыраһыабай тыл билэллэр оччонон лапса элбэх куду буолуон син. Ол иһин худургутук аҕыйах тылынан көннөрү быһаччы этэр ордук. Еленаны өссө маннык ыйытыы баар миэхэ. Били соҕотох ийэ, соҕотох дьахтар баар диир. Онуттан этэҕин диэ бу сорох дьоннор кыдьык кэргэн тахар тохтара соруктара хоох диэн буолар дии. Оччоҕуна холор һэм биир киһи уопсастыба көрөрүнэн соҕотох дьахтар, соҕотох эр киһи дьарбылаана ол барахсан дьоло хоох курдук саныыллар дии. Ол кэргэннээххин хоох диэтэххинэ аа хадара уже истэригэр бу дьоло хоох ис дьиҥ дьолу билбэтэх дьахтар сылдьар буолуон сөп диэн инник оттон кистээбэккэ эттэххэ дьон элбэх инник санаалаах буолар. Итиннэ бэйэн эмиэ санаан хайдаҕай? Итиннэ тура эппиэттэһэрэ токуйдууларын төбөбүттэн тахын хаалла гынан баран ити киһи олоҕор киһиэхэ кыайбат түгэнэ диэн суох буолар. Сөп холобура соҕотох ийэ диэн биир кини соҕотох буотах буоллаа дьэ. Оҕолордоох, оҕолорун аҕата баар, биир ханна эрэ пространство иһин баар, биир баар буоллаа дьэ батта. Ол иһин соҕотох ийэ диэн тыл хачча эмиэ туох как будто ущербный куду оруна хуох. Ийэ. Ийэ. Главное, ийэттэн ордук туох баар буолуой? Кини ийэ оҕолордоох диэбит курдук. Уонна эппитим курдук киһи кыайбата диэн суох. Ол аата кини ийэҕэ оруолун толорор кыахтаах дьахтар диэххэ син. Сөп? Ол иһин бу кини кэргэнэ суох или кэргэнэ суох төрөөбүт эбэтэр бу хайда эрэ тииммэт түгэм эбээт кэргэн тахсыахтааххын диздэр сүбэ биэрэллэр эмиэ ити арычча эмиэ туһос албынга килер эн бэйэн солгуттан таһаарыы диэн ол иһин итиннэ эмиэ били куомбайтыл ди эр көрдөөн эбэтэр тохтоон киирэн бардахха эмиэ бэҕин буккуйаҥҥын сыыһа хоол гүктүнэн хаалыаххын син Ити сыыһа хоол диэн эмиэ быһаарыыта хадара сыыһа суолу үктэннэхпинэ ол аата мин олохпо туох эрэ күчүмэҕэйдэр үөскээн бараллар да Сыыһа суол диэн эн бэйэн олоҕун туга буолбатах ким эрэ эппитинэн холобура эн эппитим курдук бу ийэ аҕа оруолун толорор кыахтаах буолаҥҥын соҕотох ийэ курдук оҕолорго ийэни уонна аҕаны холбуйа сылдьар буоллаххына ол аата эн оннук кыахтааххын диэбит курдук дии. Ону ол гынан баран эн онно сайдар, эн үүнэр тугун буллаҕын эйигин ол эбэһээт эр киһилээх буолуохтааххын дии хороҕор первый встречный да ким ээ бу киһи буоһулаах диэн кэргэн тахсан оҕолорун да олохторун адьытыахтарын син онно бэйэлэрэ эмиэ хайдар хуолларын ааҕар аралдьыйыыга баран хаалыахтарын син. Инни киһини шаблоннай араһанай көрүүлэринэн аралдьытыы сүбэлэр амалар наһаа элбэхтэр. Ол иһин хороҕор ити бу асыка эмиэ били онньуу кэлбит кыыс этэрди мин кэргэн тахсых моҥор онно били матрицатын кыбыт эйиэхэ вообще кэргэн тахсар надо того эйиэхэ сыһыан диэн аралдьытыы диэн. Эбэтэр мээнэ алтыһа дьэххин со кэргэн ол иһин үстэ түөттэр ахсыбыт дьахтар буолла дии. Киниэхэ кэргэн диэн турбат. Ол иһин махтал өлбөххө барбыттарыгар диэбит куда арахсыыга так ол турбат киһитиэ турбат хуох буолуохтаах. Холобура дьахтар бэйэтэ күүһэ улаххан бэйэтэ барытын ситиһэр кыахтаах. Ону кини эмиэ били шаблоҥҥа киирэн гормон оонньоон диэбит курдук дии. Ол итиннэ эмиэ киһи бэйэтин билиэн наада. Туох ыаллаах оруктаах чахчы киниэхэ ким эрэ наада дуу или кини хоҕотоҕун итини уйар кыайар кыахтаах дуу диэн. Дууһатын соруга хаамай. Дууһатын хоруга. Дууһатын соруга онно урукку олоҕор бэйэтэ итинник талан кэллээ Бэйэтэ талан кэлэр дии. Чэ олус үчүгэй. Ити тугу ханаан аастыбыт дии киһи оҕо сааһын анаатыбыт бу онто улаатан баран партнерствоны ханаан кэллибит онно төрөппүттэри кытсыһыаны дии онтон салҕыы кэм кэрдииһэ диэххэ дуу олох кэрдииһигэр били өбүгэ тиэмэтэ тиийэн кэлэр. Итиннэ туох хоруктар баалларый? Дии. Итиэн бартын үчүгэйдик сааһылаан эттин дии. Бастаан төрөппүттэр, онтон бу партнерство, кэргэн тахсыы эбэтэр алтыһыы, онтон оҕо, онно өбүгэни кытта үлэлэргэ, өбүгэни кытта ситим тардарга эмиэ кэмэ кэлиэхтээх. Холобура ити от мас үүннэрэбит дии, от мас буолан хиэмэ үүннэрдибит, онтон кини бастаан росточек курдук, онтон туох таһаарар, плоды таһаарар, үүнэн таххан төһөнөн бу мутуга халыҥыыр, онно силиһэ дириҥиир, оччонон дьэ өбүгэни кытта үлэлиир кэммит онно дьэ кэлэр. Эп тоҕо диэтэргэ өбүгэ бэт ыарахан тема. Ол биир икки төрөппүтү уйбахха дьаҥынан хайдах ол сүүнэн өбүгэни уйуоххуну диэбит курдук. Ти холобура ити өбүгэ тематыгар уже эбэлэр киирэллэр, эбэлэр аҕалар ити бэйэтэ түөрт киһи. Хос эбэлэр, хос эһэлэр аҕыс киһи. Онтон чэни иккилии төгүл элбээн иһэллэр, аҕыс там 16 онно хэттис көлүөнэ аҕаллы 126 126 өбүгэ баар диэбит курдук дии. Ол иһин өбүгэни кытта үлэлииргэ уйунар буолуохха наада, онно биһэ сааспыт ситиэн наада. Ол иһин киһи эмиэ кэм кэрдии үөрэхпитинэн, спираль временинэн өбүгэни кытта үлэлиир кэмэ кэлиэхтээх. Хэп аны эмиэ киһи аайы арааһынай. Ким эрэ тюрдун үһүттэн хаҕылынар, ким эрэ бүөһүнүгэр хаҕылынар, кими хар отут алтаттан хаҕылынан син. Олус интэриэһинэй дии. Хэп итини барта эмиэ хуоттан таһаарабыт. Ол кэмҥэ дьэ Бастатан туран, аҕа өбүгэлэрэ кытта үлэлэн аҕалара аҕа өбүгэлэр онно 32 64 киһи бар буолла бар аҕа төттүт аҕа өттүттэн бар дьон ол хадаачалар этими барта хуоттанылар онно хадаача өбүгэ хадаача тоһудургу оҕус буолар хэп оннонтон үс сыл курдук аҕа өттүттэн сааһыланар оннотон бу эйиэхэ ол өбүгэ хиппэтэ хадаачата барыта ууруллубат биир икки хадаача эрэ бэриллэр маны көннөр кытаат диэбит кутук тоҕо диэтэргэ биһи бу кут буолан манна кэлэрбитигэр аҕабытын ийэбитин талыахпыт иннинэ өбүгэлэринэн ааһабыт ол аҕабыт ийэбит өбүгэлэрин кытта алтыһабыт бу өбүгэлэргэ бу хим бир бастатан тур ону талыахпыт иннинэ бэйэбит хадаачабыт оҥоһуллар дьэ бу холобура мин бу саха сирэйин диэн буолбат пока холобура ди мин тиийэрбэр бу дьону духовноска үөрэтиэм этэйин диэбит курдук ди аны эмиэһин биир талаҕана бу өбүгэлэргэ учуутал буола сылдьыбыт да дьоннор бааллар аҕаабыт да буола сылдьыбыттар игин диэбит курдук ди мин ити бу хаста көрүҥүнэн элбэх тугу хитиһэбин диэбит курдук эчэн аҕаны булан ыллыбыт аҕаны булан баран аны ол матка көрдүүбүт яйцеклетка таһи тэһэддьэр дьахтар курдук дьэ ону ол кини эмиэ өбүгэлэринэн чирс эмиэ көрөн аһарабыт аха бу өйдөрө санаалара маннык эбит дьоҥҥо сыһыана маннык эбит эчи манна кэлэбин диэбит курдук дьэ оннук талан кэлэбит онно ол онно таларбыт бэйэбит ол хадаачалары. Ол аата мин Хайыбыт? бэйэм Аха. тус бэйэм соругум дууһам хорун кытта сөп түбэһэр. Эбиһэ сөп түбэһэр он обещайдыыбыт. Аха, кэмэ кэллэҕинэ мин манны оҥорон көмөлөһүөм. Ол аата онно эмиэ ходургуһа оҕустар. Дьиэлэниэм, уоттаныам, бу оҕолор дьахтар кыыс оҕону дьоллоох оҥоруом, уол оҕону дьоллоох оҥоруом эбэтэр бу дойдубар туох буолуом, бу өбүгэм аатын ааттатыам, бу фамилиябын Араспаанньабын бу баайыһаптар ааттарын или кондукуоптар ааттарын ааттатыам иһин диэбит курдук тиндиген бе арас хорудахтар бааллар диэн. Ону толорорго ол бастаан аҕа өттүттэн, аҕа өттүттэн толорон баран ийэ өттүттэн. Ону то үксэ дьоннор хороҕор үспүйдэн толорбукка хаалаллар, ону ти обратка диэн төннөн кэлээһин, төннөн кэлэниэн биир. То эмиэ ол буолуохтаах кэмигэр оҥоһуллан биэрэр барыта ну просто туһаммаппыт. Холобура, били материал атлаһабы былаачы тиктээри куду или барты бэлэмнииллэр. Ону тикпэппит төннөн иһин биттигэр кэммит кэлэр. Аха. Оҥорон таһаарыахтаахпыт ол оҥоһуллар бастаан аҕа, онтон ийэ төрдүттэн аһыдаачаны оҥоробут, онтон уопсай бэйэбит бу икки өбүгэни холбооммут, бу икки өттүттэн бу ийэни аҕаны, бу дьахтар эр киһини тоҕо биһи холбоон оҕо буолан кэллибит, тоҕо бу киинэр ыал оҥордубут, эбэтэр бу ыал да буолбаталлар, мин бу тоҕо ити өбүгэттэн кэлэммин бу дьахтар ити киһини кытта холбоотум, онно мин тоҕо туох хадаачатын бу дьахтарга даҕаны бу кинилэр өбүгэлэригэр эмиэ хуоттаһан көмөлөһө оҥорсон көмөлөһө кэлэр буоллаҕым диэбит да. Ол иһин итиннэ бу үһүс бу өбүгэ ол иһин үс этаптаах курдук дии аҕа өттүттэн ийэ өттүттэн онто уопсай мин бу тоҕо холбообуппун диэн кэллэхпитинэ сороҕор биһи өбүгэни кытта олох үлэлиһиэхтаах дьон буолан кэлиэхпитин син эмиэ итини эмиэ суоттуубут ол иһин холобура бу өбүгэлэргэ козел отпущение или эбэтэр бу барта хыр намыһаҕасты барта Куһаҕан кир-хах өбүгэлэртэн, аймахтартан барыта түһэр киһитэ буолуохпутун син. Ону ити били эмиэ ассанизатор ду канализация курдук диэн ааттыыбын сөп. Эбэтэр бу атаах мааны оҕо курдук кэлэбит, эбэтэр үлэһэ хамначчы курдук кэлэбит, эбэтэр бу бу туохха, бу урдустарга, бу өбүгэлэргэ, бу урууга аймахха мин харысхал курдук кэллим ду диэбит курдук сөп. Ол харысхал курдук кэлбит ол кэмҥэ эмиэ элбэх баай үлэ барар, өбүгэни кытта тохтоон, ол иһитини барытын суоттуубут. Ол иһин бу көйгү оҕо курдук кэлбит дьоно эмиэ бу өбүгэлэргиттэн олох барыларын умнун барын диэбэппит, тэйэ түһүн диибит. Тэйэ түһүн ыраахтан алтыһын, оччоҕуна кинилэр тэйдэхтэринэ бу кинилэр кирдэрэ хахтара кинилэргэ түспэт. Ол иһин сороҕор били туох диэн бар буолар дии. Бу үрдүк тойон туох дьоннор эбиһэ бырааттара балтылара оҕолоро ким эрэ олох итириксит биис кэриэтэ буолар дии. Ону кыбысталлар тохтуллар. На самом деле бу кинилэр бэйэлэрэ харысхаллаахтар бу араҥаччы курдук кэлэн бараннар кинилэр кирдэрэ хахтарын кини һууйа сылдьар буолар. Кэннилэриттэн диэби курдук. Ол иһин арыычча ыраах тэйэн биэрдэҕинэ ыраахтан алтыһа билсэ сырыттаҕына ол кир хах кинилэр киниэхэ түспэт кини эмиэ кинилэр уровеннара тахсан биэрэр. Сеп ол иһин итини эмиэ олох дириҥ суоттааһын ити эмиэ үөрэх биир туга биир эрэ салаата диэбит курдук дии. Ити аймахтарга кыдьык ини көстүү бар дии. Ханнык эрэ били киһитэ наһаа кыдьык мааны баайытык сылдьар, барыта киниэхэ хаһатынар. Туора алҕаһыыр булаана хоччу кинини оттон Таарыйбат курдук дии. Оо, таарыйбат уола уурбут туппу куду баран иһэр. Онто ким эрэ олох аргыһыт буола сылдьар, ким эрэ олох табыллыбат ити барыта онтон кэлэр. Ол иһин сороҕор этэллэр дии, ити наһаа куһаҕан майгылаах киһи куһаҕаны оҥорор тоҕо таҥара кинини накастаабыт. Кинини таҥара тоҕо накас кини били тух канализация сливайдыыр атын киһилээх атын киһи эппиэттиэ дьэр дии чугас киһитэ. Ол иһин холобура сороҕор этэллэр ой бити бу маннык наһаа чумааныгылларбыт онон иһээччи бырааттаахпыт или иһээччи балтылаахпыт киһини позори гынар диэн кини иһитин позори гыммат бэҕэтиэр болҕомто уурун дьиибин Бэҕэтин ыраастын, бэҕэт туоххутун көрүн, ханна кими атаҕастыгыт, тугу хайыгыты, ханна уордугут, сиэтигит, ханна тугу балыйдыгыт, ханна тохтоот этини көрүн, оччоҕуна киһигит олоҕор эмиэ чэпчиэ диэн. Кырдьык-хордьук бэйэлэрэ болҕомто ууран киирэн бардахтарына, бу киһилэр эмиэ тохтоон киир. Оны ити наара этэбин дьи көннөрү ол именно уоруу, өлөрүү, сиэһин буолбатах, үксэ улахан сыйыы да буолуон син. Биһи тойотторбут, биһи маннык туохтарбыт, биһи маннык былааска олоробут, эбэтэр биһи маннык хачылаахпыт, үптээхпит, үчүгэй майгылаах курдукпут, гынама билэми синдром Бога киирэн улахан сиэн киирэн бардахтарына, Оттон хороҕор кыдьити фарисейдар да курдук аха бу хасырдаттан киһиэҥ ылымалиих кимиэхэ да куһаҕан оҥорбоппут ол кимиэхэ да куһаҕан да оҥорбот үтүө да оҥорбот дьон курдук буолан хаалаллар сөп ол иһин итиннэ эмиэ туох. бездействие эмиэ хуже иногда действие диэбит курдук ти били өлөөрү киһини көрөн хардыылаан мин өлөрбөтөҕүм мин тыыппатаҕым мин кырбаабатаҕым өлөрбүт киһи бэйэди быһаардын эти бездействие курдук Онно жестокость иннэ көстөр эмиэ. Ол итиннэ эмиэ эппиэттээһин бар буолун син. Дьоннор ханыыллар ол эбиһээт куһаҕан оҥорооһун диэн уоруу халлыы диир өлөрүү. На самом деле безразличие диэн ити бар. Безразличие он улахан сыйы диэн. Эмиэ улахан киһи исэгэтин эри дьиэк диэхэ диэн порог диэхэ диэн. Онон кыдьык били элбэх көстүү бар дии аргыһыт аймахтаах буолаллар дии. Барасаны кинини наар хайаан тахаллар дии. Эмиэ кини дьарыгылаата. Эмиэ да кини оо дьэ су кинини баран ону хантан арылыахпын Кыбысталлар. Кимтэн эрэ кыбыһынныбыта улахан сыйыы уже. Диэт да. Оо, дьаттыбар турбатар, кэлбэтэр бу дьэ чөбайта били мультик курдук котята, били кошкин дом. Аха, племянниктарын киллэрбэтчи новосельетыгар бырааһынньыкка кыбыһыннараллар диэн. Оннуттан түмүгэр кинилэргэ тиийэр диэбит курдук дьиэтэ умайан баран. Ол иһин эмиэ кыбыстыын суох буолуохтаах. Аймах оччоҕо бэйэтин көрүнэ үөрэниэхтээх уонна киниэхэ хадar көмөлөһө сатыахтаах. Уонна ити эмиэ ыарыһах оҕолоох ыарыһах оҕолор интервьюлэр дит эмиэ дьигинэ ыарыһах бэйэтэ эмиэ кармата ыарахан гынан баран ыраастыы он ыраастана кэлэр. Ол иһин ыарыһах оҕолоох төһөнөн бу аймахха ыарыһах оҕолоох ийэ хайдах да иһээччи да буолан тохтубул ол киһиэхэ элбэх болҕомто көмө ууруллуохтаах. Улах хамсыы буолбатах дьэ бу инбэлиитэ төрөөбүт инбэлиит оҕотун бырах дии сүбэлиир хатаммат. Дьэ бу өбүгэ бу хылы системаны ырасты кэлбит оҕо буолар. Ол иһин наоборот инник оҕолорго инник дьоҥҥо түмсэн туора дьонтон хаччы көрдөөбөххө бу аймахтыылар түмсэн көмөлөһүөхтээхтэр. Ото конечно тулаайах ил бу көмөлөһөр киһитэх була араһына элбэх киһи төһөнөн бу ырыахтахо көмөлөһөбүт оччоно эмиэ үчүгэй курдук. Аймахтар эмиэ эмиэ кинилэр эппиэтинэскэ турар Бастатан туран аймахтар түмсэн көмөлөһүөхтээхтэр. Аймахтар кыһаммат оҕолорор туора киһи көмөһөтө көмөлөспөт. Аха. Ол аймаҕа суох киһиэхэ сиратааларга көмөлөһүөххэ иһин. Ол гынан эми маннык бу плюс карми диэбэххэ эрэ. Бескорыстно, безусловно көмөлөһүөххэ наада. Кэтэ ханаата суох, кэтэһиитэ суох уонна үрдүктүк ханаммакка дьэ мин бу оҕоҕо барарыгар дьэ 10 тыһыынча ыыппытым. Иин диэки били мин хаччыгытам быыһанна баранна диэбэк гына. Сөп? Ол иһин бастатан туран ыарыһах оҕолоох аймахха биир эмэ онно болҕомто улаханнык ууруллуохтаах. Тоҕо диэтэргэ ол биир биир ыарыһаҕа ол бараларын кыбыһыннар атара быыгынар бу наоборот ырастыы кэлэр. Үрэхтэрин ырастыы кэлэр буолар. Ол иһин киһи киһиэхэ сыһыана диэн этэртибин дии. Ол иһин ол дьахтарга да оҕо да сыһыан аһынан эр буолбатах таптаан тапталтаан бу кини ыарыыта ол ыарыах оҕо ол ийэ эрэ кармата буолбатах ыарыах оҕо ыалыара да бу система кармата итини өйдүөххэ наада одно дело бу оҕо кэлэр ону бу өйдөспөххө этиһэн охсуо мөҕүллэн туора кыра бара хаалар оҥорор дьи другое дело ыарыһах оҕо Ыарыһах өссө биирдэ этиэм этэ ити сыаллара да ой системаны ырастыы кэлбит оҕолор ол иһин ыарах оҕолоох аймахтардаах буоллаххытына бары түмсэҥҥит бастаатаан туран бэйэҕит көмөлөһө сатаан онтон дьэ туора дьонтон көмөтө көрдөөн сөп Үчүгэй. Аны буллаҕына чэ ити кэпсэттибит дии өбүгэ туһунан онтон салҕыы дьэ бу манна кэллибит дии центрга дии төттөрү бараҕын диигин ити туох кэмэ кэлэрий Төттөрү барыахпыт иннинэ дьэ итиннэ бэйэбит ыйытыылар кэлэр буоллахтара дии. Холобура ити эмиэ метафоричная сказка «Гадкий утенок» курдук бу курятник улааппыт куба курдук дьэ. Ол иһин кэмэ кэллэҕинэ бу мин кимминий, мин туохха төрөөбүппүнүй, туохха туох ыаллаах дьабыный диэн. Оттон үөрүөх иһин билигин хороҕор оҕолор олох эрдэ эдэр баай оҕолор ыйытылаһаллар дии мин туохха кэллим, туох ыаллаахпыный. Ол ити мин 10 аҕахан толуктаах кыымнаар инник вопростан. Мин бу мээнэ олоро кэллим да туох ыаллаах кэлбиппин тоҕо мин тугу да тохтоо бээ диибин ыксаама диибин били хаҥа олох олорон эрэ эн билигин таптата туох туһу дьэркэмин диибин кытаат ыксаабаххаҕын бу ийэлээх аҕа тапталыгар тугар олоро түс диэн ыксаамата уон аҕалын туола илик ол гынан баран уже ыксыыр сэ ол гынан баран ити. Биһи уже олохпутугар ортотугар кэлэр кэммитигэр олохпут ортото диэбит, оройо диэбит курдук. Ортото оройо уже төннөөрү барар билсэ. Төннөөн диэн сразу өлө буолбата. Төннө били ааспыт суолбутунан эргиэнэми төннөн били тугу олоппуппутун хомуна, тугу сыспыппутун көннөрө, хуллубут олбуору туруора диэбит курдук Аха, үспүйдээбэтэхпин, ону ол быыһыгар ол уруккубутун да көннөрө сааһылыы, туор хомуйа диэбит курдук, ол быыһыгар эмиэ ону таһынан эмиэ хадаачалаах буолабыт дии. Ситэрбэтэхпитин ситэрэ. Ситэрбэтэхпитин ситэрэ. Ол иһин ото киһи олоҕо кэм кэрдии порочный курдук ас, курук курдук аспат, төгүрүк буолбат. Хаҕалаабы сирбитиэ төннүбэппит, бит төннөн түһэрбитэ бу мантан хаҕалаабы буламаннык тахсан баран түһэрбитиэр атын сиргэ тиийэбит. Ол гынан баран һин биир бэйэбит аспыт сирбитинэн курдук дьэ чүүт аһары или чүүт эрдэ да тиийэхпитин син. Ол иһин дьоннор били тоҕо порочный круг курдук көрөллөрүй, тоҕо диэтэргэ төннөн иһэн битин биир бу буолбутун параллельно көрөбүт ону онно жүктэммит курдук саныыллар. Онно буолбатах. Онно буолбатах. Ол иһин эбиһээт инник дириҥник бу мин кимминий, туохха кэлбиппиний, туох ыаллаах кэлбиппиний диэн ыйытыллар вопрос бириэмэтэ кэлэр. Ол гынан сороҕор дьоннор наһаа үчүгэй интуитивно бу хэттуоннарын ааһан баран уай олус төһөпкө олорбута эбиппин. Инник толкуйдуретон инник сыыһа бара били ким эрэ инник диэбит ону истибэтэҕим ол аата хата сыыһа барбатахпын сөпкө бэйэм суолбун талам олох бөппүрүөхтэһэн барбытым диэбит курдук дьэ. Эбэтэр Ол иһин хаһан эрэ сыыһатын сыыһа оҥорбутун көрөн Ээ, диэннэр бэйэлэригэр эмиэ үчүгэй баайдык. Олор хүүрбэлээх ин оҕолор кэлэллэр дьэ эмиэ үөрэнэ олор кыччык били бу төрөппүттэр бэринник инне хомойо сылдьыбыт уонна сааһыланан эппиэтинэһи бэйэлэрэ ыллахтарына бу инникилэрин суоллара эмиэ уже хайдах туохха сыһыаннаһалларын туох хайдах тугу били түгэннэри хайда олорон ааһыахтаахтара ханна алҕаһыахтарын хөбө экзамен эбиһэ тахха турар чахчы диэбит курдук дии. Онтон бу биһи үөрэхпит олох чопчу 100% эппиэти биэрбэт буолаа дии, ону буолбат буолаа дии. Көннөрү били ыйан кэрдэн, бу бириэмэ маннык соруктар бааллар, бу кэмҥэ маннык соруктар кэлиэхтэрэ диэн. Эрдэттэн кырдьык киһи бэйэтин бэлэмнэнэр гына, хадары көрүнэ сылдьара наһаа үчүгэй буолбатах. Уонна үчүгэй диэн холобура барыта биир киһи барыта биир буолбат дии. Олох киһи атын атын тахсар үлэн хайдах даҕаны ой мен эйүдүкчэйинэ курдук дэнмэт үлэн тугу эрэ майгыннаһар диэхпитин сөп ол гынан баран миэхэ итинник эйиэхэ миэ маннык диэн уратта тахсан кэлэр бэтте хас биирдии киһи бэйэтэ туспа да оннуттан киһи аттыгар баар киһи ойуулаан берер скажи мне кто твой друг диэби курдук ди аха онно аха биһээтин онно ханна төрөөбүппүт туох араспаанньалаах араспаанньа диэн эмиэ эгрегор имоллаабыттан ханна төрөөбүппүт туох сиргэ туох тылынан саҥарарбытын тыл диэн эмиэ тыын буоллаа диэбиттэ аха ол иһин биһи саха сирэ төрөөбүт буолам сахалыы тыыннаахпыт онно именно бу мин саха омуга саха бу сирэйим хараам именно саха курдук буолуохтаах диэн буолбатах саха тыыннаах бу айылҕа туга буолла именно бу киһи разрез глаз или бу тириитин өҥүнэн буолбатах наһаа бу саха сирэ төрөт саха оҕотоҕун диэбит курдук дии ол иһин ити национальный принадлежность арахсаһан эми тохтотуохха наада холобура хайдах баар омук саха сирэ сахалыы тыыннаах буолар даже нууччалар саха сирэ төрөөбүттэр уже дикциялара тохтора сахалыы север көрүүлэрэ истэрэ сахалыы буолар даже хаамаллара ураты буолар. Валентин, бу бэйэбит даҕаны кэпсэтэбит ти бэйэбит бу ийэ тылбытынан маны кэпсэтэ сэһэргэһэ олорбут наһаа да үчүгэй, наһаа да минньигэс диэн бэйэбитигэр астынабыт аҕай диэн. Мин наара этэбин дии бу сахалыы тыл, бу ханна төрөөтүн тыын. Ону сахалыы тыл саха сирин тыла. Олен бии холобура омук сиригэр да тиийэн сахалыы саҥардахпытына ситиммитин тардабыт. Ол именно Англияҕа сахалыы саҥара олордохпутуна Англия онтон тупсан да кэлбэ, сайдан да кэлбэ. Просто биһибээбит Англияттан сахабыт сиригэр ман ситиммит барар. Силиспит маннык чэһин бир антенна тохпут. Били ойуулууллар ди картаҕа маннык пунктирынан ди хамалёкханна түөр хоннук же хитим тардыллан хаалар хебэспит быстыбат. Ат хирбититтен да биһиэхэ туох кэлэтэр бэсир битиэрем я туох ыытаһатабыт сигнал. Ди Дьэ, наһаа үчүгэйдик кэпсэттибит олох бу эмиэ этэрбит курдук төрөөбүт ийэ тылбытынан саҥаран иҥэрэн, оттон бу эмиэ бэйэбит оонньуубут диэххэ дии, олох эргиирэ бу ийэ тылбытын сөргүтэр гына, байытар гына, киһи оттон аахтаҕына, сурунаҕына эрэ итини иҥэринэр буоллаҕа дии. Көннөрү бу көрө истэ эрэ сылдьыбакка, бу ааҕан, Хуруйаан бардаҕына киһи иҥэринэр. Итинтэ бары бэккэ диэн билэбит дии. Онон олох эргиирэ спираль жизни диэн эмиэ оонньуубутун кэрэхсиир буолахытына. Баһас эти ссылкаларынан көрөөрүҥ. Онуттан Елена махтал наһаа үчүгэй истиҥ кэпсэтии буолла бүгүн. Онуттан түмүктээн эмиэ үгэс курдук бэйэн санааҕын тириэт. Оттон били түмүгэр кэлэммит тыл туһунан сахалыы тыын туһунан кэпсэттибитчи. Ол иһин бу биһи подкастпытын сахалыы ыытарга санаммыппыт мээнэх буолбатах. Тоҕо диэтэргэ эмиэ бу Санкт-Петербурга олорон эмиэ силиспитин ситиммитин Саха сирин кытта тарда олоробут. Оннуттан Саха сирин дьонугар бука диэн махталбытын тиэрдиэхпит этэ. Көрөргүтүгэр, дьоҥҥо үллэстэргитигэр, оннуттан өссө элбэх ыйытыы биэрэргит буоллар. Баҕайах күн иһинэн уже элбэх баһы киһи көрдө, оннуттан ыйытыыларгытын WhatsApp нөҥүө да Telegram нөҥүө ыыталаргытыгар эмиэ махтанабыт. Ити биһиэхэ улахан поддержка болар. Бир энергетический взаимообмен курдук ти биһиэхэ информация беребит, иһи биһиэхэ эмиэ туох диэн толкуй үөскүүрүн үллэстэргит наһанаада. Оннуттан бу дьиэ кэргэн сыла анаммытынан туһанан, биһи былырыын республика иллэрээхыл республика сүүс сылыгар анаан диэн буолах эргиири оонньуу оҥорон таһаарбыппыт онно ийэ сыла диэн этэ дии онно диэн анаабыппыт онто билигин дьиэ кэргэн сылыгар анаан диэн эмиэ бу сахалыы тылынан уһуруллубут остуол оонньуутун ылаҥҥыт дьиэ кэргэн иһигэр оонньуургут буоллар ити оонньуу аата эрэ оонньуу курдук дьиҥинэ дьиҥ ис хоһоонноох уонна бу кэпсэтэргит да суох буоллаҕына, тэйсибит да буоллаххытына түмэр, холбуур, алҕыыр, бу сүрэххитин арыйар тустаах оонньуу диэхпит сөп. Ол иһин наһаа билгэлиир, бу барытын өтө көрөр оонньуу диэн хороҕор куттаналлар. Ол гынан баран билгэлээбэт да, өтө көрбөт да бу энергоинформационный пространствоттан туох баарын ороон таһааран эһигитин эмиэ сүрэххитин арыйар, бааскытын арыйан ыраастыырга, эмтииргэ аналлаах диэхпин сөп. Сөп, ол иһин тон барыгытыгар үтүө истиҥ сыһыаны дьиэ кэргэн иһигэр уоннаттан чугас дьонноргутун эмиэ этиэм этэ харыстааҥ, бэҕэтигэр эмиэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһан, оннуттан таптал, махтал, эрэл куруук иһитин арыаллыы сырыттын диэм этэ. Махтал. Наһаа үчүгэй дии. Онон оттон кырдьыктыы эһи биһиги биир дойдулаахтарбыт маннык комментарий бэйэҕит санаҕытын хааларыгыт биһиэхэ кырдьык наһаа үчүгэй күүс көмө буолар. Биһигини өрө көтөҕүллээхтик олох өссө көдьүүстээхтик үлэлиэхпитин баҕарабыт. Оннуттан инник көхтөөх буолуҥ диэн ыҥырабыт. Регистрацияланаллар диэххэ наада. Сорохтор кыайан лайктаабаппыт диэбиттэрэ дии. Ээ дии. Дии. Уонна былаанаттан бу биһиги ити ютубка сорохтор этэллэр биһи хатан кыайан ине лайктаабаппыт, кыайан комментарий хааларбаппыт дииллэр дии. Ол онно итинник түгэҥҥэ эһиги ютуб каналга регистрация ааһыаххытын наада. Ол олус судургу көннөрү киирэҥҥит оттон регистрация диэни баттааҥҥыт, булаҥҥыт онно бэйэҕит ааккытын солгуту суруйдаххытына тутатына оттон бэйэҕит туоххут таххан кэлиэҕэ дии. Онон чэ биир дойдулаахтарбыт көхтөөх буолуу диэн өссө иккис төгүл ыҥырабыт уонна бүгүҥҥү тиэмэбитин түмүктээн турар онто саамай олоҕу олоххо угуттуур, иилээн-саҕалаан илдьэ сылдьар, иэйиибит тапталбыт биһиэхэ биллэн турар чугас дьоммут, дьиэ кэргэммит, оҕобут, оҕоҕо кыһамньыбыт буолар. Онон бэйэ-бэйэҕитин харыстаан, таптааҥ, Онно бары үтүөнү кытта. Махтал уонна өссө төгүл биһэттибититтэн бэйэбит эмиэ араана интэриэһинэй темаларга биэриилэри өссө таһаара туруохпут диэн эрэннэрэбит. Махтал. Махтал.